Share tiu kho cang lai ti. Se share nan tuah lai a lut cang ko lo ma cin. Lut lio ri rua lo. Share khawh share khawh cang lai cang ko law. Rak share cio u law mipi pawl zaangfah tein share nak caan kan vun la ta hmasa hna lai i. Share ta lai ti. Keimah le in share nga lo ee, zei ruang dah si hnga? Si, kanmah nih kan vun share ko lai i te zaangfah. Okay, okay, si si si. Mipi pawl share van kan bawm ta u law. Zaangfah te. Zaangfah tein share van kan bawm ding in kan van in sawm hna. Van share khawh ding in tlawm ngai te nih kan share rih tu hi share mi hi pariat lawng bak kan si rih. Zaangfah tein Chinland Club rianṭuantu vialte cu nan kan share piak dih nak lai ka van in sawm hna. Minung 60 kan si. Zaangfah tein van kan share piak u law. Ah, mipi pawl share van kan bawm u law minung 78 kan si. Zakhat van tling ta hna u si law zakhat kan van tlin tak hna a si ahcun vai kan tlamtling lai kan van share kan van kan thok colh ko lai. Atu minung 15 nih kan share minung 15 nih kan share i zaangfah tein minung 80 kan si. Hawile hna share van i bawm ta hna usih. Kan share dih in atu zan hi biapi ngai in kan kan ṭhu hna lai. I herhmi kan kan ralkap hna kong kan chim lai. Zeitluk in dah i funtom kan hauh, zeitluk in dah thinlung ṭhawn kan hauh, Pathian nih raldohnak kha zeitindah a hman, zeitindah a kan timhtuah piakmi a si kan miphun nih timi kha kan chim lai. Cucaah cun mipi pawl tuzan hi a biapi tukmi a si. 60 le 90 nih nan kan zoh minung 18 bak lawng nih kan share i share van i bawm ta rih ko tuah hna usih zaangfah tein. Siseh hi kan share kan share chung le hawi kan van i hngah pah chungah khan a khun nih hla van kan sak piak lai i hmasa bik ah zeipaoh si khum ah hika hin kan pa a simi Reverend ti zong ti khawh si, event ti zong ti khawh si, Reverend Ral Hmung kan pa a simi Indiana Indianapolis a ummi si. Atu a van kan telpi caah a cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Na caan sunglawi pa na kan pek caah na cungah kan i lawm. Hika hin Pu Van Thawng, Pu Van Thawng hi CNF CNA dirkamhtu a si. A hlei tein kan miphun ah i funtom ding timi hi biatak tein a dir a dirtu a si. Amah hi kan bochanmi kan pa pakhat a si ve. Thazaang a kan pe ngaingaimi a si, a kan dawmi a si. Hi tuzaan zong a caan sunglawi a kan pek, an caan sunglawi a kan pek caah a cungah kan i lawm. Cucaah cun hika hin Akhun nih hla a kan sakpiak chungah khan kan zapi te nih kan van share lai i cu hnu ah Cincin nih tuzan zeizat dah mipi sinah tangka kan nan kan pek khawh lai, zeitluk dah kan cawl khawh lai timi kha tuzan kan target kha cincin nih thawng an thanh hna lai. Cucun biachimnak lei ah kan kal te hna lai. Siseh, khunkhun nangmah nih kan pa le donnak siseh, mipi donnak ah hla van sa dingin ka van in sawm ka lawm. Seu pawl ka lawm. A mithiang lennak Lairam timi hla ka rak sa lai. Semnak Lairam philhmi na um kho lo. Kan ngeihmi khua caan i caan thum chung ah hin an iang cio chuah in Lairam daw in thuam hna. Pathian pek thluachuah a tling khun e ka ti. Bawipa pekmi kan ram hi zohkhenh kilveng cio usih. Iang ngei chin seh a rual hawi e ram sin ah. Thlaikheu ti le rawl chuahtertu ṭha ser in Pathian thluachuahmi ram lung si cang seh. Kan fing le tlang sang cun ah hrim dildel in khua vun pau cun mi lung hi an leng tawn ee. A chungah ti zung a cel a phun an tling. Va aw dawh phun tling nih mi lunghlau tawn hna. Bawipa pekmi kan ram hi zohkhenh kilveng cio usih. Iang ngei chin seh a rual hawi e ram sin ah. Thlaikheu ti le rawl chuahtertu ṭha ser in Pathian thluachuahmi ram duhnung si cang seh. Hi tluk i aa dawmi kan Lairam te hi kan dihlak te nih zohkhenh i zuam cio si. Kan ram ah sermi thil vialte hna nih duhdim nunnak he nuam in leng cang hna seh. Bawipa pekmi kan ram hi zohkhenh kilveng cio usih. Iang ngei chin seh a rual hawi e ram sin ah. Thlaikheu ti le rawl chuahtertu ṭha ser in Pathian thluachuahmi ram lung si cang seh. Bawipa pekmi kan ram hi zohkhenh kilveng cio usih. Iang ngei chin seh a rual hawi e ram sin ah. Thlaikheu ti le rawl chuahtertu ṭha ser in a mithiang lennak Lairam dawh si cang seh. Si, kan i lawm khunkhun cungah kan i lawm khunkhun zong a thiam chin lengmang a thiam cia si ko nain tuzaan cu na van thiam khun mi lo i mipi pawl zeipaoh si khum ah kannih cu kan i tinh bantukin kan rak ṭhutmi hi i tangka kawl ruah a ṭhumi kan si, pumpak ca a kawlmi kan si lo, kan ralkap hna ca a kawlmi kan si. Cucu tuzaan ah zeitluk dah kan hmuh khawh lai, zeitluk tiang dah kan hmuh a hau timi kha Cincin i caan tawi van lak lai a van kan chimh ta lai cutin kan caan kan peh ṭhan te hna lai. Cincin nangmah sinah caan ka rak chanh ka lo. Ora lo. Hello, hello. Ko ra cang maw? Ra cang. Sorry se kan song system he tin era kai pa ton ne. Ora lo. Van i rep chung lo ti. Sa in vei. Sisehlaw mipi pawl aa cincin aa van remh pah karlak ah khan kan rak peh ko lai i vei. Tuzan hi thongkhat zan fatin te thongkhat kan ti tawn i thongkhat hmuh khawh kan i zuam ṭhan lai. A hlei ah le thongkhat leng kan hmuh ah le pha ko. I cucaah cun mipi pawl atu a kan zohmi hi zahnih ti awk kan si. Zaangfah tein vun kan share piak dih ta u law minung 39 nih nan share i 50 nih kan share i minung 200 ti awk kan si. Kan zapi tein kan share dih hna lai i i tuzan ah thongkhat kan hmuh cun kan ralkap si. Aa remh pah ve caah khan zeipaoh si khom ah kan ralkap hna thongkhat kan hmuh khawh a si siah cun an tha a dam deuh ve lai. Cun tulio kan retheih caan ah an hna a ngam deuh ve lai. Zeipaoh si khom mipi pawl kan in bochan ko hna. Thongkhat na na cu i zuam ko hna usih law mipi pawl ti te kha van chim tak ka duh i si. Siselaw cincin sinah tlawmpal kan vun kal hna lai cutin kan caan kan peh ṭhan hna lai mu. A vei a ṭha hnga maw ṭha lo ti kha. Hello, hello. A ṭha cang maw? Sorry si a ṭha tawn peng ko sa khan a hram thok khan ka set up ti lo te khan ka lut top e. Ruazia kan thiam mu. Siseh tuzan Chinlung Media tlang aunak ah chan sunglawi tuk pek in hika hin rak kan telpi tu kan pa le kan pu le Reverend Ral Hmung Sia Pu Van Thong Sia nan cungah kan i lawm. Mipi zong nan i lawm lai tiah zumhnak kan nei. Hmai sibik ah upawl zong nih chim cang bang khan kan tlang aunak like and share te kha hmai sibik ah rak kan bawm ta u law. Atu lio hi pakhat le pakhat lungrual a herh taktak caan, ṭanṭi a herh taktak caan a si. Kanmah cio zong ralkap i siter chun hmanh u kanmah hmanh mipi hmanh mah tluk in kan ngaihchiat kan lungre a theih kan van a san ahcun nunnak thap in hriamtlai in a hmai ah a dirmi kan ralkap ca le bang khi zeidan hei lo hnga. Nunnak le thisen tam tuk dih in an hawi le thisen tam tuk dih in an rak lak ciami hmunhma vialte ralkap nih an kan chuh ṭhan tikah anmah ca ko ah khin atu lio ah thazaang peknak bia thlacam piaknak dirkamhnak hi a herh tuk caan si. Atu ah social media ah mah le mah i mawchiatnak le lungdonghnak le lungrawhnak kan ṭial lennak cun an caah santlai dingmi bia kaa khat te ṭial zong kha a let tampi in an caah san a tlaih lio a si caah thazaang pek hmurka zong in thazaang pek chawva zong in thazaang pek a lam kip in aho paoh kan rian cio a si tiah pakhat le pakhat thazaang i pek caan a si. Kan ralkap zong a si ah chawva lei zong in si ah atu lio cu kan thazaang a der hmun kip ka kip ah kan i kheuh cawk lo tiang in ralkap nih an kan nam an kan nam lio a si caah mipi hna ramleng ummi zong kan in bochan hna nan ba tuk hringhran ve cang ti zong hi kan theih tuk ko na tein nanmah hlei ah ho fuh dingmi ho pan dingmi kan ngei hna lo caah khan zaanghlei nan kan cawi piak nak lai hika hmun te hin upat nak te he zaangfah nawl kan in duh ṭhan hna. Tulio hi tlang kan au ah zan khat ah dollar 1000 tal ti hi kan i target mi a si nain atu lio kan dirhmun cu nan theih bang khan a 2000 tal deuh lo hi cu ti khan 2000 deuh khan kan vung kai cang e mipi thazaang a ṭhawn zia kan hngalh ca khan kan kai ngam mi kha si e a tuzan zong hi dollar 2000 tal cu mipi kan thazaang hi lang seh law kan ralkap hna zong an tha chuak seh tiah teima chin chin ko hna usih ti kha hika hmun hin upatnak te he zaangfah nawl kan duh hna. Hnu kir awk kan ṭha ti lo, hnu kir awk kan ṭha lo. Ahohmanh kan ralkap zong nih hliam an tuar a fah an thei lo ruang le thabat an thei lo ruangah a si hrimhrim lo an ba tuk. Atu lio cu dinh caan hmanh an nei lo. Hlan lio ahcun ralram an kal ah a thla thla in an um ma khan chikkhat din caan le thaw i chuah caan zong an ngei kho men ko. Atu lio cu din caan an ngei lo. Peh peh bak in ral tuk a si tikah fakpi in ralkap hna kan ralkap caah khua ruat hna usih. Anmah rian lawng si hrimhrim lo hi mipi dihlak kan rian a si ti zong kan thinlung ah i seh chin hna usih. Cheukhat atu lio ah ralkap lu lo awk ṭha lo tiah kum tling cangmi paoh ralkap training kai ding in an kan sawm tikah cheukhat cu ralhrang uknak hramhram in a kan daw i kan duh lo bu ralkap a kan ṭuantermi bantuk ah kan ruah hna. A taktak te ko lo cu atu lawng hi si lo kanmah kan fale chan tiang khi te chin fapar chan tiang fa kan nei ah kan aho minung paoh nih ralkap training kai le ram le miphun caah rianṭuan hi ka tuah awk hrimhrim a si. Kum hnih tal a tlawm bik kum hnih tal cu ka rian a si ve timi kan i nunpi khawh tiang kan kalpi dingmi rian a si ko caah khan nihin na fa na dawt tuk i ralkap training an auhmi na rak auh ṭhanmi zong kha hmai kum kum chin a kum tlin ahcun na rak thlah ṭhan hrimhrim ve te ko lai timi zumhnak zong kan nei. Atu ah biatak te kan nam in kan chuh dih hna sehlaw aho a him lo bikmi kha nangmah kanmah ṭhiam kha kan si lai. A fale a siang lo i innka ah him tein a thuh dihtu nangmah la keimah zong kha kan hau hruang kan khua hau hruang a him lo ahcun a him lo dingmi lawng te kan si ko. Na fa na sian lo nangmah inn leng lawng in i ven a nga lo nangmah innka lawng in i ven a nga lo kan khua ning in i him a hau kan ram ning in i him a hau timi kha nan theih ciami si ko pin ah zong khan keimah pumpak zong khan ka thiam tawk te ka thiam lo bu tein khan vun chim chipa ka duh lunglawmnak tampi ka nei u pawl. Siseh, kan i lawm zei paoh si khum ah hika lei hin bia in kan thawk ko hna lai i khan kan pa a si vemi kan pa Reverend Ral Hmung mah sinah caan kan van pek lai mipi sin tu lio kan sining Bible he aa pehtlai ning zong in zeimaw van kan chimh tak lai cucaah cun upatnak he Reverend Ral Hmung sinah ka pa nangmah sinah caan ka van chanh tak he kaa lawm tuk he. Hello, hello, ka on nan theih maw? Eh, kan theih ko. Kan theih ko. Okay. Lianngan bik Pathian, miphun a kan ser i amah a biatu hna kan ngaihchiat caan ah a kan hnem tawntu, harnak kan cung a tlun caan le lungdonghnak kan cung a tlun caan ah Bawipa min a autu hna chanchuah tawntu kan Pathian. Na pennak cu kan miphun na ram ah tlung selaw, rawkralnak le zia ṭhalo in doh dingah nihin ni hriam ai tlaimi kan biak Pathian nih kan uk selaw kan hruai selaw Jesuh Khrih nunphung le zia nih hi kan miphun kan uk ve sel vawlei hi uk ve seh ti duhnak thinlung a neimi Bawipa fale nih nihin ni kan tawnmi kan tuahmi ṭhatlonak kan biachim ṭha tampi ruang si ko lai caan tampi hnemnak na kan pek. A didong lai i thabat tuk kan um lio ah nangmah min au ṭhan i mipi for ṭhan ning caan ṭha a kon piaktu kan Pathian i min thang ṭha ko seh. Ka Bawipa Jesuh Khrih min hi ka phun hawi vialte ram in kan kal takmi miphun sung i kan ralkap vialte le mipi vialte Pathian nih hoih in Pathian min au in Pathian bawmhnak Pathian khamhnak velngeihnak ṭhawnnak taktak cu hi na bia hmang in nangmah min autu nangmah sin chanchuahnak khamhnak vancung ralkap vancung pakhat thlah in mi tampi hna luatnak pe khotu Pathian na sinak kan in bochan ko. Na bia kaa khat nih mipi forhnak kan chimmi cung thluachuah pek ding in ka Bawipa Jesuh Khrih min zaangfah kan nawl ka biak cia no. Amen. Ah, kai lawm ngaimi thil pakhat a um. Baibal ka ral cu mah lio ah khan ah, ah mah te hi ah Bawipa ka miphun forhfialnak ding caah chim ka duh ko ee timi te khi ah lungput ka nei. Mah lungput ka neih lio ahcun Pathian nangmah hna na tlak ahcun hi mah bia te hi ka miphun forhnak ding ca a ṭhahnem ding a si ahcun nangmah nih innka ka on piak law tiin ka thinlung in Pathian sinah thla ka cam. Mah lio ahcun zarkhat a rau atu bantuk hin Pu Duh Cung ni tuzan kan topi ve ca tiah a ka auh tikah mipi caah ṭhahnem santlai si ko lai timi hi ruahchannak ka nei bak. A bia lei ah luanciami caan ah vaurawng ah siseh kaan zong caan caan ka ṭhut caan a um. Kan miphun kan thabat tuk kan ram vai lio ah an lak cuahmah lio tuanbia ai kaih ko timi hi ka ka ral ah hin ka mitthli tla i Bawipa nangmah lo lo nih kan miphun kan ralkap thabatnak chung nangmah nih pei na kan khamh khawh ko cu. Vancungmi na kan thlahpiak ahcun Bawipa milem a biami nih an milem biaknak phung nunphung in Kawlram kha cul dih seh ti an kan duh lio ah kannih kan biakmi Pathian anmah nunphung he ai kaih loin anmah nih ukmi si kan duh ve lo caah atu bantuk in caan ṭha thla kan cam kum 70 hnu ah atu bantuk miphun vawlei Kawlram pumpi ah tan ah a tlung a ral dohnak caan ṭha kum li nga tiang kan kal kan palhmi tampi um ko lai bia kan chim sual tampi um nangmah kan herh ṭhiamṭhiam timi he pehtlai in Pathian bia forhfialnak phun hi thum ah ka van nei lai. A bik in siangpahrang uk nihnak a ngan hlei kua ta bia le mah bia ṭhathiam kha tuanbia an ṭial ning ah chanralnak uk hnihnak a ngan 32 kong kha tlawmpal tein ka van rel lai. Assyria siangpahrang pa nih mah hrawnghrang Egypt ram in a pawngkam siangpahrang vialte ram vialte kha a uk dih hna i Mah a uk a lak cuahmah lio ah khan Hezekiah siangpahrang pa sinah a va kal i lamkal a thlah hna i khuahau kulh kha a kulh i Hezekiah siangpahrang nih khan na thinlung in toitam hlah seh, ṭih hlah u, Pathian kan lei a ṭang ko tiah in ti na in hleng hna hlah seh. Nan thinlung keimah sin kut in aho nih dah an chanh khawh hna, ho nih dah an chuah khawh hna tiin a mi a ngan 30 me 18 te kha ka van rel ta lai i khuakulhnak vampang cung i a ummi Jerusalem mi hna kha an thin a phanter hna i an tha a derter hna dak ding caah cuticun hauka in cun Judah mi hna sinah cun a au hnawh hna. Ho nih dah keimah Sennacherib siangpahrang sinin an chanchuah khotu ho dah um? Ho dah an tei kho hna lai? Hezekiah nih maw kan Pathian a ṭhawng ko tiah in ti hna lai kaw tiin hauka hram yo Judah holh in Israel holh in a au hnawh hna i cu a au hnawh cuahmah lio ahcun mipi lungkhat derter ai tim. Jerusalem i ummi ralkap vialte an lungder hna sehlaw, ṭih hna sehlaw, an ram hi an khua hau kul la ning ti kha ai tim bak ve. An lung a derter. Tulio ah Lairam ah atu ah hin hriamtlai hi a hau lo ti tu an um ko la ne kan nih cu a hau ti tu lei ah a dirmi kan si caah Baibal ca kan zoh tikah Pathian nih Adam a ser, vawlei a ser i Pathian thinlung a thaw a chuah hnawh i Pathian thinlung a neimi kha ei hlah timi thingthei a ei ri in Satan thinlung a luh hnu ah vawlei a hrawh. Jesuh Khrih a ra. Satan thinlung a neimi minung hlun sinak zia ṭhalo in chuah i Khrih thinlung nei i Khrih lungput nei i vawlei ah hin Jesuh mui a cuangmi, Jesuh thinlung a neimi, dinfelnak nun a ṭanmi, dawtnak nun a neimi zumtu tampi chuak hna seh tiah vawlei ah hin kal a hlan cuahmah. Nihin ni vawlei cungah ramram khat nih a uk le cangka a phun le a zia kha a cholh la ah mu a karhter ve. Kawlmi nih kum 70 an kan uk tikah Boda pawl nih Lai miphun kip ah khan Boda zia cawng hna seh ca in an Pathian kong kha tangriat kan kai lio ah tangriat Kawl Myanmar sa ah Kawl phungki pawl te biaknak la hruainak kong tampi an kan tialter. Cun a fing kip an Pathian bia hna seh tiah ṭawngṭan tatana an ti le fingtang kip ah Pathian bia hna selaw Natala timi siang an tuah le Laimi biaknak hrawk usih hungki biaknak kan ra seh ti a phun phun in khua an khan. Cun uktu hruaitu sinak ah Khrihfa si lomi Boda si lomi hrim uktu milian ha man ṭuan ko hna hlah seh timi khuakhannak an nei. Lairam le bang cu atu kanmah kan chan tiang Laitlang ah pine pakhat a si komi bak kha ca thiam hna hlah seh tiah college sianginn an kan pe duh bak lo. Khatikin kum 70 chung an kan ukmi chung in kan tha an kan darter, kan lungput an kan darter, atu zong hi meithal kan kah lai, bom kan thla lai i an lung kan darter hna lai i Kan ral Chin ralkap mi hna sin an lungtluang hna hlah selaw kan lei i si viar hna selaw nanmah do ruang te hna selaw tiah lungrawhnak kong a phunphun khua an khan cuahmah lio a si. Cu khua an khan cuahmah a hlan i Gennesaret i siangpahrang pa nih Jerusalem khuapi hauka chungah mipi lungdernak a chim cuahmah lio bantukin an hriamnam le an cil ti khawhnak hmang in tactic hmang in Lai miphun lakah lung i ṭhennak atu ah khan Falam kan unau cheukhat cu Laimi uluannak de Kawl ralkap he i ṭuai in uk an duh deuh. Tidim kan ral kan mi kan phun hoi hna cheukhat cu Laimi mah le mah i uknak in Kawl ralkap hi i ṭuai i hmunhma ṭhutdir in uk an duh deuh. Lungput an kan ṭhenṭhek cuahmah lio caan ah hin zeitindah kan ṭhut kan dir hna lai? Zeitindah kan cawl kan cang hna lai ti ahcun mah lio ah a hme. 20 ah Khi tikah siangpahrang Hezekiah le Amoz fapa profet Isaiah nih hi ruangah Bawipa Pathian cu an au ciammam i vancungmi pakhat a van thlah le mah zan bak ah cun Assyria siangpahrang tingkhat le thong 80 le thong nga zan khat bak ah thah le an lawi le A ningzak le an lawi le an biakṭheng chungah a va lut i a fapa le pahnih tiang a va thah hna. Kan ralkap pawl nan tha ba lai, mipi pawl atu bantuk harnak kan ton lio i milem biaknak nih kan miphun an kan uk i kum 70 chung zung kip ah zeidah cia me pau cia pau an ti le firnak kong lo tein an kan cawnpiaktu Miphun khabe donak a kan tuahtu, lungput ṭhalo a kan rawntu, an Pathian zumh ning kha ca chung cauk chung in an kan cawnpiak, holh in an kan pe kho lo, kan holh zong cawnnak nawl an kan pe lo. Kha bantuk uknak ṭhalo phunkip khi nihin ni ah na biakmi Pathian au in raldonak ah na tha a der sual maw? Bawipa min au ṭhan hna usih. Gennesaret siangpahrang kha Izipt ram i kha hrawnghrang ahohmanh nih Babylon zong a tei lio caan a si, Persia zong a tei lio caan a si. Ahohmanh nih an doh ngam lo lio le an ṭih tuk lio a si. Sihmanhsehlaw Isaiah le siangpahrang nih an au taktak tikah vancungmi pakhat te dawh thlah hnawh cu. Cu vancungmi pakhat nih khin dawh Assyria ralkap tingkhat le thong 80 le thong nga cu zan khat ah thah mei ko hna le cuticun ral an tei ko cu. Kan biak Pathian au caan cu atu caan hi si. Tham le ummi vialte hna, kan ralkap vialte hna, kan pale vialte, hruaitu vialte hna, CC, kan pale pawl vialte hna, ni ni CNF lei kan CNA lei kan pa vialte hna, kan ralkap CDF vialte hna, nihin ni kan thazaang nih a cal lo caan ah cungnung bik Pathian milian biakmi hna uknak chungah a kan thla lo ding a kan kham kho tu Pathian ti si lo Bawipa au ṭhan hna usih timi kha hmasa bik ah chim ka duh. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Hebrew a ngan 11 a hme 33 32 in ka van ral lai. Ka chim lengmang ko rih lai hnga maw? Gideon te hna, Barak te hna, Samson te hna, ka mit mun ka te oh. Ne hmanh kai lak ta lai. Ta fa deuh le. Okay. Jephthah te hna, David te hna, Samuel te hna, prophet te hna kong chim awk tampi ka nei ko rih hna. A caan ka nei ti lo. Zumhnak in ram ngampipi kha an tuk hna i an tei hna. A dingmi thil kha an tuah Pathian nih bia a kamh hna mi an hmuh. Chiandeih ka in ka kha an phih hna i mei ṭihnung kha an hmih khawh hna i vainam thahnak kha an luat. Annih cu an rak der, sihmanhsehlaw miṭhawng ah an cang. Raltuknak hmun ah khan a ṭhawngmi an si i ramdang mi ralkap kha an tei hna. Zumhnak in nu cu nu hna cu mithi kha nun nun ṭhanternak an pek hna. Ka lak duhmi cu zumhnak in mei kha an ṭhawng. Ani cu an der, sihmanhsehlaw zumhnak Bawipa na bochan Bawipa nau ṭhan tikah miṭhawng an si. Siangpahrang zumhnak in ral ngan ngan kha an rak tei hna. Annih cu an der, sihmanhsehlaw an ṭhawng, ral an tuknak hmun ah khan a ṭhawngmi an si. Lai miphun hna, Bawipa nih kum nga chung i kan ton kan dohnak ah atu chikkhat te an van kan teimi mah kha caan ralkap a dih pa cang lai. Chikkhat te kha si kan inn cia le kan lo cia caan kan tei lai lo. Nan tha del hlah seh. Nan tha del hlah seh. Nifatin ten kan kah hna lai tei lo um lo. Kan Pathian tu au hna usih. Mi can der sihmanhsehlaw raltuknak ah an ṭhawng. Laimi kan dermi lo ko sihmanhsehlaw raltuknak ah kan ṭhawng. Bawipa au hna usih. Bawipa sawm hna usih. Nihin ni Pathian nau vancung mi pakhat nih a van thlah ahcun hi raldonak kan tei khawh ko dawh kaw. Cucaah a luan ciami caan i kum thawk nih vei a rak thawk ka lio Vaurawng ah ka rak chimmi bia kha ralkap hna Pathian aiawh in domi ka si Bawipa ka nu nu le pa sualnak tuah hlah u cun bia ṭhalo chim hlah u tiah kannih cu kanmah kan miphun hna dawh kan cheng hna nan ti le nan thah hna cu cun kan pale tampi nih Pathian ṭih lo nan um cu CDF kan pale pawl nih siangpahrang kawl nunzia nan na cawn na siangpahrang bantuk nan umtertu uk khawhmi na si ti lo cu. Bia nan chim tikah ralkap pawl na Pathian a bia lomi hna bantuk volpamnak bia tam tuk nan hman cu Pathian ṭihzah dawh nan thei lo cu. Ca a tangmi kan u kan nau nihin ni kan der lio te le kan therther phang lengmang in kan um lio ah kan umnak hmun cio Pathian kan au ṭhan hna i a nungmi Pathian milem biami hna nunphung nih kan thinlung a kan dawlh i kan zia a kan dawlh i an kan uknak kha milem biami hna nunphung i vawlei hi a rawh dingah Pathian na siang lo. Ca Jesuh Khrih nunphung tein kei le bang cu Bawipa vawleicung an tuar bal lomi kan miphun thantar ah Jesuh Khrih cu kan siangpahrang ti hna usih kan phaisa Jesuh Khrih kan siangpahrang ti ding in caan tawite kan nun chungah vawlei na kan pekmi hi Bawipa mah te ai uk kho ding thlua kan chuah ko tiah he tha kan cam peng. Ca ka dawtmi ko ka nau hna hi kai kan kaltakmi miphun vialte hna Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Bawipa min au ṭhan hna usih. Annih cu an der sihmanhsehlaw an ṭhawng raltuknak ah mi zung ah cu a dermi kan lo. Bawipa ṭannak raltuknak ah ṭhawngmi miphun kan si. Bawipa au ṭhan hna usih. Vancungmi pakhat te a ra le dawhawh tingkhat na thong 80 na thong nga thah ko hna cu. Cun kan bia Pathian kan neihmi philh hlah usih. Bawipa au ṭhan hna usih. Isaiah le Hezekiah nih Pathian an au i vancungmi pakhat a van thlah piak i tingkhat le thong 80 bak an thi ko. Cucaah nihin ni kan der lio caan ah Bawipa kan biak Pathian a nungmi raltuknak he keimah ta dawh si cu tiah milem biami nih an milem biaknak an Pathian nih a tei ti ding ah khan an kan an ṭhawnnak hmang in an tamnak hmang in an hriamnam hmang in an kan doh cuahmah lio ah hin Bawipa min au in kan doh ve si cun kan dernak tein kan ṭhawng ko lai dakaw kan tha der hlah usih tiin Pathian bia tawi te for kan duh hna a bia kan chim khawh ka khat nih cun Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kan beng lai. Siseh, zeipaoh sia a hikan ka pa Reverend Ram Hmung na cungah kan i lawm tuk. A chimmi kha Pathian bia in siseh, Pathian bia in a kan chimhmi kan ralkap hna an thazaang ṭhawnnak si. Kan Chin miphun vialte thazaang thar van i lak ding in van in sawm chih ka duh ko. Hika hin chinchin zaangfah tein update van kan tuah ta law zeizat dah kan hmuh zeizat dah a bau ti kha update a thar tein kan van i tuah lengmang lo ahcun cun the first person pakhatnak bik a kan kuami te zong cu van kan thanh chih law ti cu lo cu bia an kan ruah karlak ah khan tangka rawn kha kan philh lengmang i ti zaangfah tein. Hello, siseh, Sanzi, Zan da zan dang zongah amah hi hmaisa bik a si zungzal mi si ko e. Sanzi dollar 50 cun Pu Thla Hmung Aibur nih dollar 100 lunglawmnak zape vun beng ta hna usih. Kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih lazan thluachuah pe chin ko hna seh. Mah pahnih lawng hi update keimah lei ah ka hmuh khawmmi si rih i hika hin kan pu Pu Van Thawng nih vun chim le tampi lurich thiam te lai voi hnihnak ah tam deuh vun update te lai ka lawm. Siseh, kan i lawm. A rak pe cangmi kan i lawm. Sanzi na cungah kan i lawm tuk. Kan ram nih kan tei te tikah hi bantuk na thawhmi hi kan tuan na tuanbia kan Chin miphun tuanbia a tlau hrimhrim lai lo ti te zong kha hika hin van chim ta ka duh i kan kan Pu Van Thawng sinah kan kal lai i amah konglam te zong cun lawng te hna a rak ser an ti hei ti bantuk te hna kha kan theih. Amah hi pamen lo si. Hi cucaah cun nan theih dih mi kha si amah hi cu mu. Cucaah cun tuzan ah hal nan duhmi zong comment ah hal khawh si lai. Biaknak lei in ka pa Reverend Ral Hmung zong hal nan duhmi comment ah hal khawh an si lai. Kan in hal piak hna lai. Cucaah cun kan tuzan cu van hal hmasa lo in amah nih a ṭha timi kan ram kan miphun kong a hmuh ning van chim ve ding zeidah kan hauh ti van chim ve ding in upatnak he ka van in sawm he ka lawm tuk e. Eh, kha ka aw a thei ma. Eh, A thei ko. Lawmhnak tampi ka ngei. Atu i kanmah Chinland Club nih media kan ngeimi Chinlung media a voi hnih nan ka sawm le ka lawm tuk timi ka chim ta ka duh. Nan ka sernak cungah hin a hlei in tutan hin ka lawm. Phung an ka chawn ah a hlan ahcun ah kei ka si thiam lai lo. Kan pa le kan u le mifim mithiam tampi an um. Kei ka si thiam lai lo ka ti hna. Ah zeikhom si ah an ka ti. Atu ta ni cu an ka chawn le yes ka ti. Zei ruangah ti chim ding tampi ka ngei. Mah ruangah khan a nazi le a ṭham tiang kha ka hal hna. A hlan ah cu ka hal hna lo. Zei ruangah dah si ti ahcun kan life hi tampi kan thlen hau ee ti ka ruah caah khan tuzan ah hin tampi chim ka duh. Mah ruang ka yes tuan tein ka ti hna. Atu tan ah hin chim ka duhmi ka vun chim hlan ah khan micheu nih nan ka thei lai lo. Kei khua hi Ngalang si. Ka min hi Van Thawng ka si. 2019 ah khan Laitlang ah zar thlakhat le ti ka um. 2021 ah khan thla hnih hrawng ka um. 22 ah khan kum khat ka va um. 25 ah khan thla li tukum hi tlawmpal ka va um. Saupi Kawlram ah ka va um. Aw mah kha si. Tutan ah ka rak kir nain thlakhat le cheu lawnglawng si rih. Atu hi ka aw aa thei ma? Hello? A thei ko. A thei ko. Aw eh eh kha. Atu tan ah chim ka duhmi cu kan life hi i thlen cio hna usih law ti hi ka duh. A ruang cu keimah zong ka life kaa thlen hau. Keimah hi a hlan ah Chinland Club chairman ka rak ṭuan Georgia State in Regional Committee Dr. Za Hle Thang a thi hlan te ah khan Regional Committee zong rian ka rak ṭuan. A hlei in CBC USA kan timi khi keimah Georgia ka um lio si i kanmah lio ah khan church a hlei rian ah rak lumi ka si. I Chin hi kan i funtom ahcun kan ṭhawng deuh lai. Zeilei poah in mission zong kan ṭuan khawh lai timi ruahnak ka rak ngei. I atu tan ah hin ral kan do ning hi ka zoh tikah a si thiam ti lo. CDF 2021 ram a vun buai hnu ah khan CDF kan support ning hi kanmah Zophei kong hi tlawmpal te vun chim ka duh. CDF Zophei kha an vun um ve tikah a khua nih khan cika an ti, uniform an ti, kedan an ti. Ee, kannih khua cu ee, zeihmanh kan ngei lo ee, hawihmai kan hngar tuk ee, cu ee kha bang an ti, ah si maw kan ti. Kan u le nih khan zeikhawm si ah cika le a hermi kan cawhpiak hna lai kan ti le eh kan ti. Minung 11 nih cika a hermi vialte kan cawhpiak dih hna. Khuadang cu mawṭaw tiang bak an i caw Zophei CDF ah hin. Kan ṭhawng taktak khi si. Natin atu ta na ral kan vun do tikah zeihmanh kan si ti lo timi hi ka theih. Laitlang ah ka va um. 2022, 23, 4 Laitlang ah kum khat chung ka va um. Zan nai ah thali chung ka va um tikah CDF nih an tuah bikmi cu ral an do. Natin a lenglei in ke tampi an ser. Ka ke mu. I mah bantuk thil an tuahmi kha khuanu khuapa an i lawm lo. A ruang cu tangka kawlnak lawng tein rian an ṭuan tikah kanmah khua hi sii-inn kan ngei lo. Ram a vum bawi hnu ah kan sii-inn kainak kan ngei lo. Atu mino tete nih Donation Indianapolis Ngalang community zong ah micheu nih nan hmu cang lai. Sii-inn in mino nih an sah. I donation khi hai tian hal. Mah thilri kan cawmi tiang cu motor an rak phor le kholi an phorh. Khuami nih khan zeikhom si ah ramdang nih an kan bawm. Khuami zong nih an kan bawm lo. America ummi Zophei mino eh ngalang mino nih an kan bawmmi si caah khan kan bawm ko u. Ṭhesar kan hla la u an ti le an nawl hna le kholi an phor le kho khat tu cu free in ka lo lo kho thum an ti ah si tak e. Khuabawi te hna ka chawnh hna tikah ziah ngalang ah hin Zophei nih lam an ser maw an ser lo. America um nih lam kan chunmi si natein ziah ramdang i mah tluk rian kan ṭuan i Zophei CDF zong kan bawm hna mah tete cun khua an ruah lomi cu ziah a pawi ngai e cunglei zong ṭha tein an pa le zong an u le zong nan chim hna lo maw ka ti. I anmah zong nih an va chim hna lo caah si kho men mi si. Awm ah khan phaisa an kawl cang. Atu tan ah hin ramdang Chin le Laitlang i Chin rian kan ṭuanmi 50-50 in rian ṭuanmi kan si. Cucaah atu tan ah ral kan do ning le kan sining vialte hi nan theih. Hakha CDF kong zong hi lungrawk ngaingai si nan thei dih ko. A dang pengtlang vialte CDF kong zong hi kan thei dih. Lungrawk ngaingai si ral an do. Kul le ke tlamtling lomi a kan liamtami miphun le ram caah nun aa pemi tampi an um. Kan daw tuk hna. Atu zong hi kan daw taktak hna. Natein atu hi cu kan life hi i thlen a hau cang, a cuh cang ti khi ka ruah. Atu tan ah hin CDF le CNA kan si ah kan lung an i thlen lo ahcun Lairam hi kan chuahtak dih te ko lai. Zeiruangah ti ahcun aa thei ciami tampi um. Pasna business zongah minung tampi an um ko. Chin miphun hi a ṭang in an ṭang, a daw in an daw lo. Tampi an um kan theih ko hna. Natein kan chim lai lo. Chin caah rian kan ṭuan ti le family idea in a kalmi tampi an um. America zongah kha bantuk khan um. Cucu i pheh awk a ṭha lo. Le atu tan ah hin Laimi nih kan i sit maw? I vawlpamnak ah kan hmang bikmi cu uico. Uico ti hi tam deuh hi holh kan hmang. Comment chia, comment ṭhalo hna kan i pek. Cucaah uico taktak hi kan si ko rua Laimi hi ti hi kei cu ka ruah. Zei ruang ti ahcun uico cu lo ah a kal, a ngeitu kan zulh, a kir zong ah a tak lawng tein kir, a kal zong ah tak lawng tein mah bantuk dirhmun cu kan dir sual hnga maw timi ka ruah. Atu tan ah hin Chinland Council nih ṭha tein MOD an ti maw mah kha i fon dih cang usih law tiah nawl an tuahmi hi CDF vialte nih rak kan cohlan piak ko u law tiah kan nawl hna. Keimah hi mitlamtling ka si lo. Ka chim ahhin palnak tampi ka ngei lai. Nain a palmi ahhin kan ngaithiam lai timi ruahnak rak ka ngei piak u. Keimah zong nih ka pal ko lai. Nain Jesuh min in rak ka ngaithiam u. Ka chim lai ding siseh, ka chim liomi zong ah khan a theithiam le a ruaziar ka thiam piak u timi kha nawl ta rih kan duh hna. Atu tan ah hin nan lung nan i thlen lo le tangdor nih nan ngei lo ahcun fak piin Chin caah harsanak an ton te lai. Ramdang ah supporter vialte zong zaangfahnak tein nan lung ṭhum cang u. Kan pale nih an tawlremi cungah khin amen ti cang ko u. Atu tan ah hin mual kan pho ahcun i zo te ko u. Nangmah zong mual na pho lai, keimah zong mual ka pho lai. Mah caah cun tangdor ngei u sih. CNA, CNF zong nan nan lungṭhum u. A ruang cu keimah timi ruahnak ngei hlah u. Nawlpa kan duhmi hna cu zeidah si ti ahcun CDF vialte hi a sen maw, a bo maw, a zei tampi an i pe dih. Mah vialte zong hi zaangfahnak tein cohlan ko u. An ihphah le an puan le an chantling vialte zong hi cohlan ko u. Mah nih khan kan ram ah remnak dawtnak a chuah lai. Zeiruangah ti ahcun Laimi cu porhlaw hmangmi kan si. Sakhi kan kah le lawmnak puai tu kan duh. Thialhlei kan kah le cu bantuk cu kan si. Senghar kan kah le mah bantuk cu lawmnak puai, vom le cakei cu ka chim lo. Mah bantuk aa porhlawmi kan si tikah atu tan ah CDF vialte hi bo an ngei dih. Sen zong an ngei dih. Mah kha tlong dih in kan i fon dih lai ti ahcun no zeitik hmanh a ngah lai lo. An sen le an bo an chang ding le an ipha tiang ka cohlan ko u. Pu Bawi Kong nih chim kha Pu Bawi Kong keimah zong ka uar mi si a biachim le a piata ning khi mah caah cun amen ti ko usih. Zei ruangah Pu Bawi Kong nih kan sawmmi ah khan lungtling tein Chinland Council tangah ralkap khat kan um ahcun benefit kong hi chim ka duh. Keimah cu ngalang ka si. Ngalang ah kha kan no le hma fapi nan in kan i bawm kho hna lo. Sizung nan kal kan i bawm kho hna lo. Nan khupawng kan khupawng zophe tampi hman in CDF dangdang hma tampi an in kha an bawm kho hna maw? No, an bawm kho hna lo. Zei ruangah? Zophe nih CDF kan i zohmi hna cu khi zei kan ti lai? Tampi kan i zoh kho hna lo. Half half man kan i zoh kho hna lo. Natein Chin uh, CCC kutang ah kan um ahcun kan i fum dih lai i hmailei ah nan benefit caah a ṭha lai. Ral na tuk zongah, na ku na ke bul zongah Chinmi nih an i cawm lai. Natin Zophe caah ral na tuk i Zophe nih na zo maw? No, an i zo lo. CNA khi zo u law tu tiangah ral an tuk, an cable, an mitcaw. Natin an tuah khawhmi rian khi Chinlung City Victoria Camp ah an tuah khawhmi rian an pe hna cu. Ziah CDF pawl zei rian an i pe hna maw pe hlah? No, ngah lo. Zei ruangah pengtlang nih Laimi hi emergency caah cun okay bak an si. Zei ruangah tiah cun 2021 rong ka zoh law khua le a pengtlang kan i zuam le au man kan te lo. Cucaah emergency caah cun Laimi hi cu kan za bak nate long term caah cun no kan si. Cucaah tu ah hin chim ka duhmi cu kan i funtom lo ahcun CDF hna pumi vialte nan khuami nih ṭhaṭi an zoh hna lo, nan community an zoh hna lo. Kan i khat dih. Natein CNA pawl hi zoh u law hma an pu maw? A khekhe an ton tikah an i zoh khawh dih cu. Zei ruangah an tam deuh cu. Chinmi nih kan dirpi hna. Mah caah cun ka chim duhmi cu CNA zong kha a dang mi nih an duh paoh zong va thlen ko hna seh. Kan i funtom ahcun benefit ṭha tein an ngah dih lai. Na cable zong ah, na mitcaw zong ah miphun nih an i zohkhenh lai. Atu cu pengtlang caah khan kan feeling vialte ka cu atu cu kei zong ka lung a der, kan zor dih cang. Kan hnulei kir cang usih. A za cang. I cawl ti hlah usih. Tlang na zong ah khan sport kan i pe hna, natein kha a za cang. Kan tei ti lo hi kan life kan thlen cang lai ti kha ka bia ka dong ter i a hnu ah chim a herh le a dangdang ma cu ka chim ṭhan te lai ka lawm tuk. Siseh kan kut kan beng te lai. Mm. Sepu Van Thawng kan i lawm tuk hi bantuk tete i na vun kan chimhmi hi miphun lungfimnak si hrimhrim seh. Pakhat te mah na bia he pehtlai in a tawi tein leh awk a ṭhat si vun kan let ta law vun in hal ka duhmi cu kaih kip ah hin C CDF kaih lawng te a si cang na ti. Mah kaih kha ka khuami nih an duh ti lo na ti. Na van chimmi te kha ka van cing tikah kha hlan ah Laitlang ah kaih um lo cu Kawl ralhrang uk lio zongah kaih kan ko in Mandalay in Hakha tiang ah khin kaih hi kaih hnih thum khi si ko. Kaih um lo. Thlantlang peng hoi hna cun CNA kaih pakhat te rak um rua ka ti pahnih hrawng te ma si lai. Cu lawng lawng si. Atu khuakhat le khuakhat lawng te a um cang tikah hin hlan lio nakin Chin miphun hi tlun kal ah zalong lo deuh in kan tlung kal kho cang tiah na chim duhnak a si hnga maw? Cute cu vun kan hrilhfiah ta law tlawmpal te zaangfah te. A ṭha ṭha kai lawm. Kannih Zophei lei hi tampi Chin miphun timi hin nan kan thei tuk lai lo. A nai a hlan ah sungdawm a rami Hakha khuachung Hakha khuathar a fawi nain mu. Anmah nih khin atu Ngalang Baptist Church bia in atu hi a thar an kan sa ṭhan cang i mah pawl hna kha Hakha rangpu nih an sahmi lawngte si. Mi tampi nih an thei lai lo. Hakha Thantlang i aa nai bik na cu Mizoram cu Ngalang in kalmi si. Hi lam ka tuanmi le atu sehlei ka tuanmi pawl cu vum seh. Keimah tein lam zong ka chun dih ka cu vum ko seh. Porhlaw ruam kai zong nan ruah lai. CDF Zophe nih Ngalang ah ke an chiah. Lawngtlang khuataw an chiah. Lungcawi le kal na mu. Lotu nih Lotu ram ah ke an chia dih. Zotung nih an chia dih. Ngalang i Hakha kalmi khi ke pathum an phiah. Oh. Kha ruat u mah vialte ke phaisa an liam tikah cun ngalang thil phanmi cu Stupa coffee te hna khi ahohmanh nih an caw kho lo mah bantuk dirhmun kan dir. Kei a tam tikah cun mah cu si cu. Atu ngalang i sin kan sa nai Zope CDF nih an khawlmi zong cu kan chim hna. Keimah hi JCB zong ka ngei, motor zong ka ngei, foi nain mu. Ai, ka u nih motor a cawi i keimah nih JCB kan hei cawi i kum khat ah ting khat kan liam. Kha inn hmun man kan liam cu mu, a dangdang kan liam dih. Atu an Kawlmi phaisa vialte khi raltuknak an hmang lai ka zumh. Ramdang in kan bawmmi vialte nih raltuknak kan an hmang lai ti ka zumh. Keimah le bang cu tu Zophei CDF khi tu an lai top ve pawl khi keimah le ka hawi tu permanent i CC rian ṭuanmi ka u Ṭia Hmung he kan cawpiakmi nan si. Mu an scope le ve pawl kan phorhmi hna khi community ning an tuah kho lo church ID ning an cawhmi lawngte si. Wow. Ah, khatluk in Zophei CDF kan daw hna kan ṭang hna kan mah ngalang ni mu. I atu hi keimah cu ka ti. Atu ah hin cun ngalang an um ding si ti lo. Kei ka ruahnak mu. Zei ruangah tiah cu raldawngnak kal dih ding caan a si cang. Atu zan zan bak ka chawn dah num ma um. Ah atu lio cu zia kei cu hnga ding si ṭung lo. Raltuknak kal hna seh ka ti. A ruang cu democracy federal aa khelmi kan si cu. Ngalang nih kei tu hlah u kan ti ahcun kanmah nawl si cu. Kan ram si cu. Democracy si cu. Kha pawl zong kha kan nih lai le hi a puinak bik cu ca tampi kan rel lo. Zeihmanh kan thei lo. Ramdang a tlungmi le lai le a tlungmi khi bia kan i ruah kho lo. Biahal ding an kan ngei lo. Keimah hi kum 17 ka si ah ramdang kal cangmi ka si i tu hi 47 ka si. I ma caan nih biaruah zong kha kan duh ning kan i ruah kho lo. A ruang cu kan no le kan fale lawng te an si ve cang cu kan pale cu tampi an thi cang. Mah ca kei an tuahmi hi kan mah mah til cum mah zang cum timi hi kan si. Oh, si. Si. Ka lawm mah te ka van in halnak cu na chim tikah khuakhat khuakhat le khuakhat kar dak ah kaih pathum hei ti bantuk kaih pahnih um cang tikah Kawl ralhrang rak uk lio khan khi zei kan ti lai Thantlang peng cu kaih um ti lo i mah nakin kanmah le kanmah harnak kan i pe ti kha na van chim duhnak bik si. A ṭha ngai i ralrin kan hau. Zei paoh mah i ralring ko hna usih. Hi khan ka Reverend Ral Hmung sinah tlawmpal te biahalnak tawite ka van hal ta ve lai i cu dih in cun Pathian lei mithmuh in a si ko. Cu dih cun tangka khan nan rak rawn lai khun khun cincin nih hla a kan sak piak lai i ka pa Reverend Ral Hmung nih van chim i ka pa kha van in hal ka duhmi cu hiti hin si 2021 hrawng hrang ah khan kan thazaang kha a chuak ngai. kan thazaang kha chuak ngai i Reverend cheukhat hei ti bantuk evangelist cheukhat hei ti bantuk khan 2024 ah kan tei lai kan tei bak lai 2022 ah kan tei bak lai hei ti bantuk kha vision ka hmuh Pathian nih a ka chimh hei ti bantuk khan a chimmi khan um tawn. Cun um tikah atu 2026 ahcun kanmah kha zor chuk lei bantuk ah khan kan tla. Kha bantuk a chimmi pawl an si ah kha bantuk an rak chimmi kha tah zeitindah atu ah hin biaknak lei Bible lei in zei bantuk kan pa le nan hmuh ning tah zei bantuk in dah kan van chim hnga a ruang cu thazaang dernak lei si loin kan bia kan rak chimmi a tlamtlin ti lo tikah kha bantuk kha zeitindah atu ah hin kan van hmuh ṭhan khawh hnga ti te van hrilhfiah khawh ahcun Bible lei hmuh ning zong in Keimah kha hleikua kum 20 vei lesson lai ah khan September October thla Hakha chung ni 50 chung thlacamnak ka nei lio ah thla kan cam October ning a zan ah zan pakuan ding lei pahnih kar Kawlram Satan pennak cim thla kan cam lio ah vision ka rak hmuhmi um. Oh. Mah lio ah kum thong ni kum 20 le kum khat a thawk lai i 25 ah khan ti. Cucaah mah lio ah khan kha vaurawng ah ka rak chimmi bia um. Nu le pa sualnak tuah hlah u, u, Pathian ṭih u, zut ing hlah u. Cuticun Bawipa ca i pe u, 25 tiang hi cu ka hmuh bak, 25 cun dong kho, 24 ah bawmnak um lai ti pawl kha video bantuk khin ka rak hmuh, tling lak cu ka hmuh lo, 25 ca dih lai tiin ka rak chim. Oh, Nain tlawmpal kan van um le ralkap an van ṭuan le kum khat kum hnih an van ṭuan le Kawl ralkap saṭal an a cawn dih CDF vialte nih Kawl ral buainak kan an zual deuh dih. Oh, Kan hnulei ah Mastha lio ah khan CDF vialte nan sual ngaichih u tiah fakpi in ka rak au kha. March thla si. Oh. Mm. Ka rak au kha Bawipa nih vei lio ah March thla ah ni hra hrawng ah seh masi zeizah dah March lio cu kai thei anin chia kai chin chia ti lo YouTube ah um rih ko. Le atu cu ti a nung tukmi cu CDF bawi ai timi pawl kha ralkap cozah nih kum 70 an kan ukmi lungput in mipi an hrem ve. An vuak hna, CDM lomi in khunzi an pek hna, ralkap cozah an rak kan uknak nunzia vialte kha CDF keimah ai timi pawl nih ka Thantlang pawl nih mi kan chek an tinak a lai an rak nong cang, mi thisen an rak chuah cang. CDF pakhat pa an na hrem an na tuknak hi Kawl ralkap hremnak kan a fak deuh cang. Pathian caah nun ka pe timi um lo bawl thalo an um bawi ṭhutdan an na pe khual an tong sentari an na conghter kan lungput kha milim a biami hna nih kum 60 an kan uk ning bantuk mipi kha hrem i bawi bantuk kan um tikah Bawipa thlarau a ngaihchiat cang ahcun Israel mi hmanh pei zuar hna cu. Ca kei cu Bawipa nih rianṭuan teinak pek a kan timh ko na tiin nihin ni ram komh loin kan ummi, hawikom loin kan uk khawh ti lomi CDF bawi ai timi pawl khi ralkap bawi khua lei an rak tlun i an zohkhenh ning saṭal bantuk bak khin an um dih. Vision lang dih. An saṭal khi Bawipa ram ca mipi hremnak style in an um cang. Cucaah Pathian hmai ah hin sual ngaihchih kan hau ko lo maw timi kha a luan ciam nikum mah thla lio ah khan CDF vialte hna caah ka ngaihchiatnak kong tlang ka rak au kha atu tiang a hmun rih ko. Cucaah Lianngan bik Pathian hmai ah a kun i Bawipa kan ram kan luatter ko tiah atu hi Kidon bantukin a dong lei sang thabat tiah mipi kan dihlak Bawipa au ṭhan hna usih. Mipi kan dihlak Pathian au ṭhan hna usih. Vancungmi pakhat a kan thlah piak ah ca dih. Sual in biaceih hlah usih, pakhat pakhat mawhchiat hlah usih. A sual men sual ko lai, sual biaceihtu Pathian na si. Kannih cu ram daihnak ding caah Bawipa kan zangfa ko, kan sualnak vialte kan ngaithiam ko ti hi hna si. Pathian nih Atu ah hin mipi caah kan doh kan ti lio mipi harnak petu atu i Pu Van Thawng bantuk mipi harnak an pekmi tam tuk cang. Mipi an ngaihchiattermi an tam tuk cang. Mipi an vuakmi tam tuk cang. Mipi an hremmi tam tuk cang. Ahcun vawlei ah hin kan lungput le kan sining dihlak hi Pathian nih kan zaangfah selaw atu i ka lung ummi cu i atu na i ka chimmi bantuk kan hnulei mah Bible ka rel lio ah khan Bawipa kan zaangfah ko tiah ka timi cu Sennacherib siangpahrang pa nih ka ram ram vialte a lak cuahmah lio ah Judah mipi lungrawhnak keimah lei ṭang u Hezekiah lei a ṭang hlah u tiah a forh cuahmah lio ah Bawipa an auhnak thawngin vancungmi pakhat i a thlah le tingkhat le thong 80 le thong nga bak mipi ralkap kha Assyria ralkap a tha ko. Atu zong an rak kai ko la, a sungmi kan lo ko lai. Kan tha chia lau si, Pathian kan au lai, Bawipa kan lei ṭang lai. Pathian nunphung ai ai dirpi mi miphun kan si hna lai. Bawipa na kan zangfa lai. Kan dihlak kan umnak hmun cio Bawipa au hna u si tiin ka bia ka dongter kai lawm. Kat kut kan beng lai si. A ṭha tuk si kan i lawm. A chimmi kha kan pa chimmi a ṭha tuk. Kan nun i ṭhum hna usih, kan nun i ṭhum hna usih. Kan kut ah a hmaan lo ningin Kawl ralhrang bantukin thi i neh ti hna hlah usih. Pathian au ṭhan hna usih. Kan tei bak lai. Vanmi pakhat nih ralkap thong tampi a kan tei piak khawh. Chikkhat ah a dih kho na timi biafang cu a hmaan tukmi si, thil ṭha tuk si. Kan i lawm tuk. Bawipa nih in hmang chin seh ti te zong hi ka hin van chim chih ka duh ve i mipi zong thazaang nan la lai, nan thinlung ṭhawng lai tiah ka zumh i siseh hika hin Cincin nih hla a kan sak piak lai i Cincin hla sak chungah hin tangka nan rak rawn hau tu hi tangka bia kan ngeihnak kan bia thaw tuk i a ṭha tuk i bia kan ngeihnak tangka rawn kan tlal dih tu hi zaangfah tein tangka nan rak kan rawn piak nak lai thongkhat a tlin cun kan ngol ko lai kan caan saupi kan ṭhu lai lo nazi pakhat hrawng lawng caan ṭhut ding kan ngei cang nazi pakhat chungah minung zali ti awk nih nan kan zoh i cu nih cun minung pakhat ah zakhat cio te nan kan rawn piak a si ahcun thong li bak a chuak mi si ko caah thong khat te cu thazaang van chuah cio ding in mipi pawl van in nawl kan duh hna i cincin nangmah nih ṭha na ti ning in caan van la ding ka van in sawm. Siseh, Lairam nih an hlam timi hla ka rak sak lai. Alang lo tlang in semnak kan Lairam dawte nih nan dam maw tiah kut nem an tlaih hna. Zil thinem sinah hitin bia nem in cah hna maw? Ka fa dawt nan dam maw tiin na hrawn tawn mi ti mit bawi nu la aw ṭiau hna Ka fa kan hlam kan ngai tuk an ti. Na kai tawnnak rum tlangpui chip zing hmu tlang hna cu kan zun chin tuar in an hram e. Pupa chan in a kan cawmtu semnak Lairam nih ka fa dawt tiah chun zan in an hlam. Nitin zan tin nan sun tuar in mitthli he hra ka fa dawt. kan ngai tuk an ti. Na kai tawnnak rung tlang pui chip zing hu tlang hna cu nan zun chih tuar in an hram e. Lai fadawtnak hringtu semnak kan Lairam te hi mitthlam in hei cuan hei zoh ṭhan hmanh. Ne le nang ṭhing vialte hna kha vun ruat ṭhan ve hmanh. Nan zun tuar in Lairam a zaw. Na hrawn tawn mi ti mit bawi nu law aw ṭio hna nih ka fa kan hlam kan ngai tuk an ti. Na kai tawnnak rung tlang vui chip zing hu tlang hna cu kan zun ching tuar in an hram e. Na hrawn tawn mi ti mit bawi nu law aw ṭio hna nih ka fa kan hlam kan ngai tuk an ti. Na kai tawnnak rung tlang vui chip zing hu tlang hna cu nan zun ṭhi tuar in an hram e. Hello. Kan i lawm. Ah, zan vei update te kha mah dih hin biachim kan pa bia a chim dih in Demois lei update kha kan van tuah lai i tin tuzan hi kan hmuhmi hi a tlawm ngaingai rih. Hika hin kan pa kan pu a simi kan pa kan i bochanmi tuzan kan khual lian Pu Van Thawng nih dollar 200 a van kan kuat i amah nih 200 a van kan kuat mi he kan van fan ahcun tu hi cici vei lawng sari lai cu 350 hrawng lawng sari lai cu 350 hrawng lawng sari i 650 kan i duh rih na zi cheu hrawng lawng caan kan ngei cang na minute 40 hrawng lawng caan kan ngei cang i mipi pawl minute 40 chungah vei thongkhat a tlin khawhnak ding nan van kan bawmhnak lai zong kan van in sawm hna. Hika hin kan pa sinah kan kal ṭhan lai i bia hal lem ti loin Reverend Ral Hmung sinah kan pa sinah nangmah nih a ṭha na ti ning in a vui hnihnak caan van hmang ding in bia van chim na upatnak he ka van in sawm he ka lawm tuk e. Na aw kha naa mute i na aw thang lo i. A Bible bia tlawmpal tein sual lomi thisen chuah nih hi zeitluk in dah ram Pathian hmai a rak thurhhnawmter timi Bible cacang te pahnih thum in ka chim ta lai. Pakhat te ka van chim ta lai. Number 35 a mi 33 34 ah khan Kawl Bible kei ka hmanmi sa Kawl Bible ka ral lai. Tu to ayo kan mit sikhat te. Hoi lo duhsah tein. Kan mit of tlawmpal a van ral le. Tu do tin do ni to pi ku ma ngi ngian se ya. Lu a tue di pi ku ngi ngian se ta i. Lu a tue ku tun to tu i tue a phen ta ku pi ngi ngian chin ku sin che se ta i. Nga chin wei yue tin do ne to pi ku ma ngi ngian se ya. Nga thao ra phi a di e la myu ru rui chin wa di hu ming do mu i. Vawlei cung ah hin kannih nih atu lio Laimi nih atu a Matupi lei i CDF ralkap pawl hna an cawlcang ning kong an chim. Cun khe kan na tong cio hna. US ram ah hin Anmah duh lo ning ummi pakhat pakhat an lungtlin lo ruangah khan pakhat pa hna cu an vuak an vuak le CDF lei i dai i vaipa cu pakhat va Kawlram i a khun a lak a tlawn lio keimah nawl lo in khual na tlawng a ti le a vuak vuak le cawl cawl khol bak ka tuak ko cu kan hawipa nih amah nawl a dang sin a khun a hal ko cang cu. Aw khata bantuk khin hi kan pa le pawl nih hi ti um i pakhat pakhat nawlneihnak bawi kan ṭuan lio caan nawlneihnak sang tuk kan na lakmi nih hin zeitluk in mipi Pathian hmai a thurhnawm i mi thisen pakhat te chuahmi khi Mi na tuk mi na hrem i Kawl ral cozah bantukin atu kanmah le kanmah kan na hremmi dawh a tam tuk cang CDA kip ah Lautu nih mi an thah hi ti bantuk. Kan ram dawh thisen in kan thurhnawmhter tuk cu. CDA vialte hna CNA kan pa le pawl CNA ralkap pawl na tun na ken pa in mi pakhat khi sual lo mi thisen na chuahmi nih khin ram hi rei tluk na thurhnawm ti kha daw na thei lo cu. Ral caah Bawipa caah miphun ca kai pe na ti lio ah khan ram thurhnawm tu hna kan rak si ahcun thisen na chuah sual ahcun kha thisen kha Pathian hmai a thurhnawmmi ram ah ai cang colh. Mah tu pa kha thisen a chuah ve lawngah kha mah ram kha thiang ko. Ca nihin ni ah hin Bawipa nih ukmi Jesuh Khrih caah kan biak Pathian mah ralkapbu bantuk kan i pek i miphun nih Pathian duhning phungning in kal u si ti kan duh ahcun Bawipa nawlbia hi kan ṭih pa hau ko. Ralkap kan ṭuan ahcun Pathian nih a mi a fa miphun caah nai pekmi vialte kha vancung cazin a ṭial dih. Na techin fapar cungah thluachuahnak um hrimhrim. Natein sualnak na tuah i mi thinsen na chuah ahcun nangmah mang ram kha a thurhnawm ti kha kan na theih pa. Kannih cu Kawl ralkap zia pei kan cawn le atu CDM kan van tuah le cangka kum nga ah pei cel in mipi nih an kan celh ti lomi lungput dawh kan nei dih cang cu. Zeitin Pathian kan cung ai lawm khawh ti lai? Zeitin ral kan tei ti lai? Rit pei kan thurhhnawmhter dih cu. Ah, Pathian mai kan sual ngaihchih ṭhan hna usih. Tein video kin a kum kum thong nih kum 20 le kum khat in buainak a chuak lai i kum 23 zeitin kan tei khawh lai 24 ah bawmnak tete a ra lai i timi tete pawl kha um. Laitlang khi Pathian nih bawmnak a ra dingmi vialte khi store room kip ah ai tlum lo. Ram 50 le ram 70 kar nih Lai miphun khi Lairam khi bawm ding Pathian palen a um. Fiang tein video kin a ram cu te bawm ding a um. Natein kha thluachuahnak vialte kha nangmah nih pakhat nih na duhhiarnak na nawlneihnak ruangah mi pakhat na hrem na hrem i a thisen na suah ruangah khan Lairam na rak chuarter kho dakaw. Pathian thluachuah na phih kho dakaw. Bawipa nih ka umpi hna lai a timi ram nan thurhnawmter ahcun mi thisen na chuah ahcun ram na thurhnawm caah Bawipa umpinak a dih. Pathian umpinak a dih. Cucaah a ci lo kan na ruahmi nakin kan thi tuk nak hna khi mah ruang lo si cu. Pathian vennak a um ti lo cu. Thantlang khualaknak ca minung pa zeizat nun kan liam, minung pa liam kan tuah, kut ka bul in kan um. Hi deu kan ṭuan paoh ti Pathian ai lawm lo cu. Tualnak hrial hau cu. Ca atu a tangmi caan tawite tal hen kan dihlak a tangmi Bawipa sin kir hna usih. Thlacam Bawipa nangmah bawmh kan herh te hna usih. Sian he kan ralkap vialte hna nan lungṭho mipi dihlak kan lung i thawh ṭhan hna usih. A luan ciami dih caan kan pa le pawl nih phaisa kan thawh ti le million million bakin anmah ka caah an rawn dih tikah Lai miphun hi sualnak kha mi pakhat phaisa thawhmi kha ningcang lo kan hman tikah mi thisen chuah he dawh ai lawh cu. Kan tu a tangmi te hi kan dihlak kan Pathian si kir ṭhan hna usih. CDF na bawi ṭhutdan kha ṭhum, na lungput ṭhum, Bawipa hmai kir ṭhan su. Rallaknak i tim usih. Nangmah uknak zohphei pakhat khi siangpahrang bantuk uknak i timhnak ta kha thlah cang usih. Cuticun Bawipa hmai kan kir ahcun ral cu kan tei ko lai. Atu cu raldonak le Pathian bawmhnak um loin kanmah zohphei nih zohphei kan uk lai, ahohmanh nih an na tal lai lo ti phun rumro in siangpahrang phun in kan na chuah dih cang caah hin cu vi bantuk CDA kan si dih. CDF vialte buai dih, ṭhutdan na cu dih. Hakha le bang cu an ṭha rua kan ti atu cu zohhmanh mualpho tak in kan um cang. Chungril ah khan ṭhutdan an rak cuh dih cang. Cutikah Bawipa kan ram cu nuamtertu hi kanmah kan rak si cu. Pathian hmai ah thisen chuahnak nih hin ram a thurhnawmtertu. Mah thiannak dingah mah thisen chuahtu pa kha a thisen na chuah lawng ah thiang lai cu thiang nih Bible upadi a um cu. Cacun ka dawtnu ka nau hna kan dihlak in mipi Hakha ummi Tantangmi Lai miphun vialte aiawh in a um sawsawmi raldo lam Bawipa hmai kawl ṭhan hna usih. Bawipa kan zaangfah ko ti usih. Vancungmi pakhat a thlah ahcun Lairam ah ahohmanh doh ngam ti lo in dawh um lai cu. Samuel pakhat Bawipa lung a tawn i a au ruangah Filistin mi nih Israel ram Samuel nun chung vialte do ngam lo in an um cu. Cacun ka dawtmi khual ka nau hna, kan lung i ṭhawnter ṭhan hna usih, Pathian au hna usih, kan sual na ngaichih hna usih, dahpi ai uan Bawipa au hna usih, Pathian cu kan sinah a cawl ko lai timi te kha tawi tein biachim ka duh kai lawm. Si, kan i lawm tuk kan vun peng lai. Si, a ṭha tuk zeipaoh si khum ah a kan pa na cungah kan i lawm. Si, na chimmi kha si ko. A caan ah bawmhnak a ra lai vision ka rak hmuh na timi te hna kha van ruah ah khin a rak ra tak ko ma kha 2023 hrawng te US pumpuluk nih 12 million te hna kan rak hmuh taktak ko ma kha. Kha hmanh kha a pit bantuk ah hong cang i kan pa rak hmuhmi hi zeipaoh si khum ah hiti van zoh ahcun an ruan cia van zoh ahcun a cangmi thil tete kha um pah taktak ko. Hi kanmah miphun chung hrimhrim ah kanmah miphun chung hrimhrim i bawmhnak hmanh a loh a tlau dih cang a si si ahcun zeitin cun dah mi ramdang bawmhnak le cu kan hmuh khawh ti hnga hrim in cucu a chimmi cu a vision rak hmuhmi dawntu zong a chim. Cucu amah pumpak nih a hmuhmi vision a hmuhmi dawntu kan ram ca saduhthah a chimmi a si caah mipi pawl tuzan a chimmi cungah zeipaoh si khum ah hihi kan thinlung chungah Jesuh Khrih sinah kan miphun ningin kiar ko hna usih. Hruaitu zong aho paoh an si ah CNA CDF an si ah kan thinlung ṭhum in Pathian sinah kun ṭhan in thlacam ṭhan ko hna ti kha van kan sawmmi si. A ṭha ngai te ralbawi pawl kan thinlung zong um hram seh ti te kha keimah zong van chim ka duh ve. I ka lawm. Siseh law hika hin khun khun nih hla kan sak piak si law khun khun nih hla a sak chungah dollar fang khat hnih tal dollar zakhat hnih tal an lu lo cun hlasak nolh ho dawh khi si. Cucaah cun thongkhat kan i timh ṭung i tu 350 lawng kan hmuh rih. A lut bak rih lo. Cucaah mipi pawl zeipaoh si khum ah kan thazaang der caan si. Thawh cu kan thawh ve lai. Doh zong kan doh ve lai. A chim zong kan chim ve lai. Thazaang chuah ṭhan ko hna sih. Mah dih hin Pu Van Thawng sinah kan hal lai. Biahal ding tete tampi nain kan hal lai lo. Amah lungsiherhmi chim awk kan tinh sual lai lo caah amah tu kan chimter te ko lai. Khun khun hlasa ding tein ka van in sawm ka lawm. Siseh kan kilven lai timi hla kan sa lai. Chuahsempi hna Laitlai hmunkhat ah lenṭi caan kha kan ngai ee. Nan chuahtak Lairam ho nih pen lai kan ruah zawn ah ee. Lungfahnak zual chim mu unau hna chawva lawng nih Lairam hna a ngamter ti lo. Phun lai kan ruah zawn ah ee. Kan phun ṭanhtu len le vai hna hram ruangmang tawn mu. Ho phun nih pen hna hlah seh thluachuah cia kan ram. Hriam le nam in maw fimnak in dah kan kilven lai. Phun lai kan ruah zawn ah ee. Kan phun ṭanhtu leng le vai hna ram ruangmang tawn mu. Ho phun nih pen hna hlah seh thluachuah cia kan ram. Fim fimnak in dah kan kilven lai. Si, khun kan i lawm. Mah hla cu aa chin lengmang ko. Ni hlei sung tluk deng ni hlei sung nakin thiam deuh rua in ti ning law ni hlei sung a zai lai e. Mah caan cun nan i tluk ti ko si. Siseh, ah vai Cincin kha update vun kan tuah ta law, The Moist update kha. Hika hin Pu Van Thawng kha zaangfah tein Cincin nih update vun kan tuah hlan ah Pu Tawk Cung nih hika comment ah van ṭialmi te um i Pu Host, Pu Van Thawng kha CDF supporter hotu te he Krong CDF hotu hna he an lung siaherh bia rak kan cah piak kho sehlaw ramchung kong a hngal taktakmi a si caah tiah vei nih Pu Tawk Cung nih request a van in tuahmi si. Hi cu te zong cu na thinlung chung vun chia chih te law chinchin uh, the moist update up, the moist update ding in ka van in sawm. Wa surua. Ai wa Ko the moist thang ko a thang ko. Iowa Chinland Club of Des Moines an ti. Salai Dawt Cung Kawl Club 2500 Thantlang khua, Biak Cin Thawng Kawl Club 2500 Thantlang khua, Lian Za Hum Kawl Club 2500 Thantlang Farrawn, Thawng Hlei Mang Kawl Club 2500 Hriangkhan, Hu Thang Silver Club 1500 Ruan khua, Salai Sui Mawng Silver Club 1200 Leitak, Bawi Hmung Lian Silver, Silver Club 1200 Thantlang, Ni Nawl Silver Club 1200 Ruan, Thong Nawl Silver Club 1200 Aika, Hram Lian Pum Silver Club 1200 Cia Inn, Lian Uk Thang Silver Club 1200 Thantlang Farrawn, That Hei Sil Silver Club 1200 Haiphai. Lunglawmnak zape vun peng ta seh. Kan i lawm tuk hringhran Iowa ummi kan miphun hna Bawipa nih a zan thluachuah in pe hna seh in hmang chin ko hna seh. Kan i lawm. Si, kan i lawm Iowa. Cun keimah ka hawile zong hi nan daithlang ngaingai cang. Caan sau deuhdeuh i tangka nan kan kuat ti lo. Robert Mang te pawl, Asang te pawl nan kan philh cang rua. Dawt Ceu te pawl. Zeipaoh si khum ah kan tha ba ve nan mawh lo. Mipi pawl nan kan zoh i thongkhat cu kan hmuh te ko lai. Min nazi cheu hrawng te kan caan um rih. Siseh kan Pu Van Thawng sinah kan kal lai i a ṭha na ti ning in nangmah nih caan van hmang ta law an in halmi tu kha cu a donghnak bik zongah biacahnak bantuk an chim khawh ko i chim ding tam sual ah khan siseh Pu Van Thawng nangmah sinah upatnak he caan ka van chanh ka lawm e. Eh, eh, kai lawm tuk. Atu ah hin kan herh bikmi cu tangka a si. Tangka lo in rian aa ṭuan kho lo. America ram zong ah Chin miphun tampi kan phan tikah he ṭhahnem kan ngai tikah sushi kan ṭuan, ar inn kan cawk, arti kan char. America ram ah rian hrang deuhmi paohpaoh hi kanmah Chin ai timi lawng te nih rian kan ṭuan cang. Warehouse ah rianṭuan, company rianṭuan khi income tlawmte si. Bill kan i pe kho lo. Mah ruangah khan sushi maw, ar inn maw, arti chan ah kan zam dih. Atu ah hin ral kan tuk. A herh bikmi cu tangka si. Tangka lo in zeihmanh aa tuah kho lo. American zong nih Iran a kah. Russia nih Ukraine a kah. Tangka lo cun lung a nga lo. Tangka lo cun raltuk zong hi a si kho bak lomi si. Atu tan ah kan herh bikmi cu tangka a si. Mah ruangah cun kan pale tampi church lei in rian ṭuanmi vialte nih America ram ah ummi Chinland Club maw, community maw, pengtlang in tlang-aunak vialte an sawm hna. Ah, zei khawm si ah one comment, one budget kan kal ko lo tiah an rak nawl hna. A tlamtling lo. Kha atu hi cu a fiang cang. Zei ruang dah fiang cang kan ti ahcun kha Tonzang an la, Falam an la, atu hi Chuncung kha an kan nai tuk cang. CDF pawl nih kha mah ral hi nan kham kho lai maw? Keimah zong CDF supporter ka si nan ka thei ko. Zeitluk in dah kei cu Zophe ka si, Zophe CDF zong zeitluk in nan kan dawt hna. Nan khem zong ah ka ra. Chinlung City zong ah zarkhat ka va um, nanmah sinah zan thum ka riah. Keimah nih zeitluk in dah kan upat hna, kan ṭihzah hna, nan nunnak nan pe, nan ku nan ke nan pe. Tampi Chin caah rian nan ṭuan kan i hmu hna, nain a si kho bak ti lo. Atu tan i nan lung nan ṭhum lo le nan i mer lo ahcun mipi nih dirpimi Chinland Force nan ti maw CDF, CNA kan si ah mipi nih kan i dirkamh hna i mipi nih kan aukhuang hna hi nan ngai duh lo le zei nan rel lo ahcun thaizing kip tu ah zeidah kan cang lai mah khakha chunmang mang cio te u law ti ka chim ka duh. Ramdang i supporter vialte zong ah biachim cu nan thiam bak. Tangka kawl zong nan thiam. Mi thinlung nan la ning le bia nan chimmi zong kan zoh tikah biachim lei in cun Mirang zong nih an kan tluk lo, an kan tei lai lo. Professional mithiam zong nih Chin miphun cu biachim ahcun lung an kan chei lai lo, an kan te lai lo. Cutluk cun biachim horel a thiammi kan si. Mah nan chim thiamnak le nan rel khawhnak le fundraising nan tuah khawhnak vialte kha one comment le one budget ah khan kal dih cang sehlaw i mer cang usih law ti kha chim ka duh. Keimah zong Zophei CDF supporter ka si, nan ka thei ko. Zeitluk in dah ka ṭhawng, zeitluk in dah phaisa ka pe, an lak kha tiang. A donghnak cu tu hi Zophei CDF zong hi supporter pei kan tloh cang cu. A donghnak i phaisa pe ding tiah khin minung pali panga kan min lawng aa lang. Ahohmanh pe duh ti lo. Cucu kanmah Zophei sining ka chimmi si. Natein a dangdang le cu kan bawm peng ko hna, kan u le kan pa le a dangdang nih an bawm hna. Natein an lung a zor tuk Zophei mipi hi. Zei ruangah tiah cun Chin ti hi dir u si law timi hi an duh dih cang. Mah ruangah khan a dang pengtlang zong an si dih cang lai ti hi ka zumh. Atu tan ah ralkap nih he tian kan nam. A hlan ahcun drone le ve kha a lar ngai i drone a chuahkeh zong kan thei dih, kan hngal dih, khoika lei na kal, khoika lei nih a lut ti kan thei dih. Atu ah hin cun Kawl ralkap nih an i ngei le cawza kan timi le pengtlang cu lei le van nih aa dang kha a si kho ti lo. Atu ah hin an kan nam tuk cang. Na lung na ṭhum lai maw ṭhum lai lo? Na lung na ṭhum lo. CDF supporter ramdang ummi ramchung CDF pawl nan lung nan ṭhum lo ahcun CNA kan si ah CNF kan si ah khat le khat kan lung kan ṭhum lo ahcun mual kan pho lai. Mual kan pho tikah na techin fapa tiang kha mi tang Miphun caah tangdor nun na ngei duh lo nak kha na tuanbia aa lang te lai. Zeiruang ti ahcun hi tluk pastor le upa tete nih an kan nawl, an kan chim, an kan cawnpiak. Mah vialte kha ngai duh lo phun in na business phun in na hmang ahcun har tuk te lai. Mah khakha chim ka duh. Zeiruangah ti ahcun ramdang le ramchung i ralkap utna kan dohnak ah hin 50-50 in kalmi kan si. Atu ah hin ram chungah atu ka chim bantukin CDF pawl nih te ke an ser, phaisa an kawl, inn hmun man kan liam, dum man kan lian, motor man kan liam, kha zo tuah u. Mah buin cun nan ei ding rawl kan i pe hna, thing kan i pe hna, tisian hna kan i pe hna, nan thei dih zeitluk in kan dikam hna kan i daw hna. Atu ah hin mipi atu Salai Lian The Chin Post nih a chim nan thei ko. Mipi aiawh in kan nawl hna ee tiah ti keimah zong mipi aiawh bantuk a si. Zeiruangah mipi nih he tiah nan lung i rual cang u law tiah an kan ti. An i ti hna. Mipi aiawh tluk in atu ah hin ka chimmi si. Atu zan ah Chinlung Media nih nan ka sawm ah hin ka lawm tuk. Bia ka chim hlan ah khin upa tete America siseh ramdang VC ti bantuk ka chawn hna. Zeitin nan hmu ning si ee ka ti. Mah cucu an ruahmi si. Mah hi no nan ti ahcun nan fa family caah nan ṭuan tinak kha a si te kho menmi si. Nan pengtlang caah nan ṭuan si loin nan family caah maw nan chungkhar caah maw rian nan ṭuan ti ah khan a kal te lai. A ruang cu mah vialte mipi nih an kan nawl kan i nawl hna hna i nan duh lo nan cohlan lo ahcun nan family caah maw CDF nan ṭuan an i ti te hna lai. Nan family caah maw CNA hi nan ṭuan an i ti te hna lai. Mah caah cun zaangfahnak tein Jesuh min in kan nawl hna CDF vialte i mer cang u za cang zeihmanh si ti lo hi. Uico lo kal in kan kal cang lai. Kir zong ah uico kir in lo kir bantukin kir lai. Mah kha kha kan duh lo. A herh ahcun Chinland Club America ummi vialte kan pa le rianṭuantu permanent in rian a ṭuanmi vialte rak kan forhfial u. Keimah in a cunglei paohpaoh cathiam lo hi America ram ah kan phan dih Laitlang in cathiam pawl hi zakhat ah ṭhen hrawng hi an um lai i 80 hi cu 90 hi cu cathiam lawlawng te kan si. Natein a ram caah rian a ṭuan bikmi cu cathiam lawlawng te kan si. Hihi kan Chin miphun zong nih rak kan theihpi u, rak kan theihpiak u. Cucaah kan i nawl duhmi hna cu nan lung i rual cang seh. Hakha Thantlang ai timi vialte Chin miphun kan zapi tein ai rual lo hmanh ah Hakha Thantlang aa timi vialte cu hmunkhat te ah rak kan dirpi cang u. Atu ah hin nan kan dirpi lo ahcun rian tampi kan ṭuan khawh cu. Bia khi fakpi in kan chim ahcun a pingpalo in a kal lai i khi zei kan ti lai nan rual lo ning phun khin thil kal te lai ma ca cun zaangfahnak tein thil ṭhalo hi a tuah aw tuk. Thil ṭha cu a tuah har bak mi si. Thil ṭhalo cu mini pakhat ah hi ka ka upna apartment hman hi mei ka khang lai ka ti ahcun mini pakhat rong lai lo kang di lai. Cu bantuk cu thil ṭhalo tuah cu a fawi si. Thil ṭha tuah cu har tuk ma caah cun supporter pawl ramdang mi vialte zaangfahnak tein nan lungṭhum cang u. Miphun caah tangka kawl u law miphun caah rian ṭuan u. Kan Chin miphun hi a ṭang in ṭang hlah u, a daw in daw hna u si timi kha chim ka duh. One comment, one ba ah kal hna u sih, i lungrual hna u sih, i daw hna u sih timi kha chim ka duh. A hnu ah biahalnak tete kha cu her ahcun ka chim ṭhan te lai, kaa lawm tuk. Siseh, kan i lawm. Aa chinchin kha aa manh lo i deuh in keimah nih update ka van tuah lai i mah dih a khun nangmah nih hlasak ding in rak ka tim law. Tuzan ah tuzan hi kan speaker kan rak sawm ve i vei kha Salai John Tluang Zathang kha kan rak sawmmi si ve. Amah kha a kan telpi thiam lo, emergency ka ngeih caah a kan ti i uh, si. Hmailei amah a caan aa relrem ah khan mipi pawl kan rak sawm ṭhan ko lai. Amah a caan aa relrem tik paoh ah rak ṭhu ṭhan te ko lai. Amah kha zeipaoh si khum ah a ti i kan dirpi ko hna. Nan sinah ka um ve ko ti langhternak ca ti tangka a rak kan kuat i tu hi dollar 500 a rak kan kuat. A cungah kan i lawm tuk. Kan kut vun beng ta hna usih. John Tluang John John Tluang Zathang Salai Salai John Tluang Zathang na cungah kan i lawm tuk. Na rak kan kuatmi te kan hmuh kan i lawm tuk kan thazaang pakhat na si. Tuzan kan hmuhmi hi cincin kha thong hnih a ti zan fatin te thong khat kan ti nain tuzan kha cincin kha thong hnih a ti sihmanhsehlaw atu hi 650 kan hmuh thong khat zan fatin te kan hmuh tawnmi thong khat tlinnak dingah 350 a duh i cu te cu kan hmu kho lai maw? Minute 20 hrawng te caan kan ngei i cu te cu kan hmu kho lai maw? A khun nih hla van sak chung tiah nan rawn si cun dollar 350 cu minung pali nih 100 cio kan rawn si ahcun thongkhat te cu tling ko lai. Cucaah cun a khun nangmah sinah hlasa ding in ka van in sawm ka lawm. Siseh upa ka lawm. Harnak thluachuah timi hla thian hlan thazaang kan rak la ṭi hna lai. Vawlei thilri na chawva inn le lo ṭha ṭha hna hi ka ruah tikah ka nunnak hnga a ngam lo. Lei le van ka co zongah ka lawmhnak Jesuh lo cun ka caah mitthli he lawng in a khat tawn. Bawipa na ṭha hringhran ee. Kan hal lo thluachuahnak cu na kan pek. Cu thluachuahnak cu nitin kan tonmi harnak an si. Harnak nih Bawipa sunparnak a langhter. Ka innchungkhar ah hin lung lawmhnak a tlung cang lai. Ka ti lio ah harnak a tam chinchin. Mupi nih a fa dawtnak a langhter bantukin kan hal lo thluachuahnak cu harnak an si. Bawipa na ṭha hringhran ee. Kan hal lo thluachuahnak cu na kan pek. Cu thluachuahnak cu nitin kan tonmi harnak an si. Harnak nih Bawipa sunparnak a langhter. Bawipa khuakhannak hi cu khuaruahhar ngaingai a si. Damnak ka hal a zawtnak a tam chin. Rumnak ka hal a harnak hna nih a tam chin i Bawipa na dawtnak hi ka caah a za. Bawipa na ṭha hringhran. thluachuahnak cu na kan pek. Cu thluachuahnak cu nitin kan tonmi harnak an si. Harnak nih Bawipa sunparnak a langhter. Ka hmuh le ka ngeih lawng hi thluachuah ah ka rak ruah sual. Sifah caan ah Bawipa ka mawhchiat tawn. Ka ngaihchia chawva hna hi Bawipa mui phengtu an si. Sunghnak hi cu thluachuahnak sang bik a si. Bawipa na ṭha hringhran ee. Kan hal lo thluachuahnak cu na kan pek. Cu thluachuahnak cu nitin kan tonmi harnak an si. Harnak nih Bawipa sunparnak a langhter. Kan beng lai. Te, a ṭha tuk tuzan cu na hla zong an ṭha tuzan cu na men lo zan dang na lo lo tuzan cu na song system zong ṭha deuh mi lo eh tuzan cu kan khual lian pahnih zong an i van ṭha. O dang ah hin kan kan song system a ṭhat pah lo chel hei ti bantuk kan line a tlau chel hei ti bantuk kha si tuzan cu kan tluang ngai. Hi zeipaoh si kum mipi pawl uh, tunai kha a van lak lo deuh lo lo eh cin cin kha keimah nih van peh lo lo ko ning law. Uh, tunai Khunkhun nih hla van sak chung khan Lian Vung si dollar 100 Pu Lian Vung Hakha Khuahlun Pu Van Thawng dirkamhnak caah ti dollar 100 a rak rawn. Kan i lawm tuk. 750 si. 200 te aa duh. 200 te aa duh i mah hihi hika hin biacah a donghnak lei biacah ah kan kal cang lai i kan Reverend kan pa Ral Hmung nih biacahnak kan miphun caah biacahnak a van kan ngeih lai i cu dih cun vei nih Cincin nih hla fungkhat te a van kan sak piak lai. Cun Pu Van Thawng nih biacahnak a van kan ngeih lai i Khunkhun nih a donghnak a kan tuah piak lai i cu chungah cun dollar 250 cu a lut lai tiah ka ruah i dollar ing hlah pah tangka kawlmi kan si bantukin zaangfah tein van chim ta ka duhmi cu zan khat thong khat te tal tiah kan kawlmi hi zei ruang dah kan ralkap hna ca si. Hi tangka nan kan nan kan pekmi hi fangkhat te zong a tlawt tlau lo. Fangkhat te zong ka chim ko lai i fangkhat te zong khoika hmanh ah a kal lo. Ralkap kan miphun caah a kal dih hi Chinlung media nan pekmi hi zeidang zeidang nan pekmi kong cu ka chim kho lo. Sihmanhsehlaw hi Chinlung media nan pekmi tangka hi cu ṭha tein nan i tinhnak hmun dothlennak hmun te ah a phan kan miphun ca te hrimhrim ah a phan ko. Cun lungthur in ralkahnak thengtheng lawngah an hmang lo i rawl einak tadinnak te zong kan hmanmi si. Cucaah cun hi thongkhat te hi cu zan khat thongkhat te hi cu kan retheih man te ah a caan te pei an pek ve hi tiah ruah piak bu tein minung pali le panga te kan ṭhut hnawh chan te hi kan ralkap caah a si timi te kha vei van kan theihthiam piak ve lo kan rian te tlik tak in rian hmanh dih manh lo tein zingka nazi paruk in thideng in kan ṭuan i zanlei nazi paruk ah kan rak tli i i khol manh huaha lo tein hiti tein kan rak ṭhu ve zarh ah ni thum bak te hitin kan ṭhut tikah hin kanmah zong nan kan dawt a si ve. Cucaah cun dollar 250 te hi cu hi chungah nan kan tlinter lai zong ka zumh caah cute cu keimah zong ka van tenh ta ve. Siseh, hi kan kan pu Ral Hmung sinah kan kal lai, Reverend Ral Hmung sinah kan kal lai i mipi sin biacahnak van kan ngei ding in upatnak he na sinah caan ka van chanh e ka lawm tuk e. Bawipa lianngan bik Pathian min thangṭha ko seh. Minung hi aa ruahnak timi lungput ning in minung ah kan cang. Phungthluk bia a ngan 23 he pasarih ah a dang Bible ah khan cun a hlonh dih le King James Version ah khan cun the one who has think in his heart so is he a ti le minung pakhat nih kan khuaruah min te khin kan nun ah a va cang kan va tuah ve bantukin ka phun hawi vialte hna Bawipa nih cun sa pi Lai miphun lak ah hin miphun timi an um cio ko. An um dih. Vawlei lei in mifim kan timi tidim pawl khi ka zoh hna Mandalay ah mifim timi vialte ka ka komh hna. Falam lei in kan pale mifim an timi minthang tampi um Laimi lakah tampi an um. Biaknak lei an um, uknak lei an um. Natein mah zawn ruahnak khi a tam ngai tikah mah miphun ca lawng ṭuannak a tam ngai tikah atu a tantlang zong Bawipa nih thluachuah peng ni ni caan mipi caah a pa rong rak thok til lio ah khan cuka kan bawm lai ti mi po a pe mi thluachuahnak khi Bawipa nih a kan philhpiak lo hrimhrim. Cucaah cun atu zong ralchan kan nei ko lai, kan sual ko lai, kan pal kho mi um ko, biachim zong kan palh kho, tuahser zong kan palh kho. Natein Pathian nih lo ah a kan sian lomi cu Baibal ca kan ral te i milim biami nih an zia kha Pathian biami hna chungah luh khi Pathian a siang hrimhrim lo. Zia ṭhalo timi luh Pathian ṭihnak ai tel lomi milim biami nih an lungput ṭhalo kha Pathian a biami chungah a luh i an zia ṭhalo cawn cu milei hi a thurhnawmhter a ti caah atu lio kan biak Pathian a nung bantukin Lai miphun hi Khrihfa uza a sawmkual hei a umnak ram miphun hi kanmah sin nong um caah ka dawtmi kual ka nau hna hi bia theitu kan dihlak Pathian sin hrum ai ṭhan hna usih. Kan ralkap pawl an tha ba ko lai, bia an chim sual ko lai, an dong ko lai, sual dang an tuah sual ko lai. Sihmanhsehlaw mipi kan dihlak Bawipa hmai ah kan au ṭhan i Bawipa kan zangfah ko. Milem bia mi hna nih an lungput ṭhalo an kan ruan nain a kan siang ko maw tiah lungthin tak tein Pathian kan au i kan ṭah hnawh ahcun Bawipa khamhnak cu a ra ko lai dakaw. Cucaah cun kan lungdong hrimhrim hlah usih. Ral domi an do cuahmah lio ah kan nih Pathian nih umi mi nu kan nu kan nu le rual dihlak le kan dihlak kan Bawipa sinah lungthin tak te milem bia mi hna nih an lungput ṭhalo in an zia ṭhalo in kan nunnak ah influence a kan tuah lo ding kha kan biak Pathian a duh lomi si. Cucaah cun Bawipa kan au i Pathian kan zaangfah ko. Lungput ṭhalo na zia salomi zia nih kan miphun a kan uk a kan dolh ti nak hnga lo tiah Bawipa au usilaw Bawipa khamnak cu kan ralkap hna sinah lang ko lai caan kan tha chia hrim lo sih. Pathian tha dang thar chuah ṭhan usilaw chun zan i au ṭhan hna usih tiin ka bia ka donghter. Dihlak Bawipa thluachuah pe ko seh. Amen. Ṭha tuk kan i lawm siseh. Ha chinchin nangmah nih hla fungkhat man kan sak piak law tangka 250 aa duh i cu 250 kan van hmuh cun kan ngol ko lai. Chinchin caan. Alo siseh duhfah deuh khan thongkhat kan ti tawnmi kha thong hnih khan kan kai cang i zeikhom siah zei paoh hi update pah a hau. Cucu dollar 200 leng ah duhmi hmuhnak ding hla zei hla dah ka sak hnga zeitin dah ka sak hnga ti zong khua ka ruai. Ka lungre hna thei pah thil zeikhom siah a phu ko teinak timi hla ka rak sak lai i a phu ko kan miphunpi ralkap hna tei kan mak piak ko u nan na peknak vialte nan tuahsernak vialte hi nan khat ahcun Pathian nih a parter hrimhrim ko lai ti kha hi hla ka sak lai te khin vun chim ka duh. E mipi kan si mi zapi kan si nan tuah an cawlcanghnak zong si an tuahsernak zong si zei paoh ho paoh a tlingmi kan um lo i kan lung a tlin lonak kan lung nan kan ton lonak le kan mit a zoh aa dawh lonak tete soiselnak le thangchiatnak chimhhrinnak nan ton tikah lungzor lo tein le thachia lo tein tha an kan pek lo ti lei ruat lo in an kan dawt tuk caah ti lei in rak kan ruat piak law nan thazaang tu rak si hram seh ti khi chim ka duh. Atu dothlennak a kal in tu tiang ah hin ka lung ah ka pa le an biachimmi pawl ka ngaih pa in ka lung ah ummi cu mipi kan vuivai tuk ning le kan hram tuk ning le kan zai tuk hna ning le ralkap lei an deih ning khi ka khuaruahhar. Atu social media zong khi zoh law ralkap a ṭuanmi nih mipi cu ti nan um cu kha nan um ti an ṭial khi zakhat ah khin pakhat nan hmuh sual ahcun mipi kan vuivainak cu zakhat ah khin thongkhat kan hmuh cang. Mah tluk ah zeitluk in dah nan lungput a rak pical le ramrian nan i khinh tikah nunnak pek in ramrian nan i khinh tikah zeitluk in dah upat awk nan tlak nan puitling timi khi a lang. Kan kan in upat hna, thazaang kan in pek hna, nan hnu in mipi kan dir zungzal ko thlacamnak he Bawipa ṭihzah bu tein tu bantuk tein hmailei tiang rak kan kalpiak aw ti kha hi hla ka sak lai tiah khan tlawmpal te vun chim ta ve ka duh. Chan zeizat hen dah Lairam ngakṭah bang a hram nawl har ruangah Rinchhan tlak chin leng le val ṭha tampi cu Inn rep ngei lo bang thing le ramtang hna ah ni le thla rel hna. Miphun dawt ruangah kan unau hna mi zeizat dah ram caah nunnak pe hna. Zunthin thar e dawtnak kut nem kan vun i tlaih ni kha cu nan tling ti ai lo Chinram le Chinmi phun dawt ruangah lungthli kan khen cun tin saduhthah rem cang lai sing nu nih a phu ko teinak Thangtar he rung i khir te u mu. Vanral zuan ngam lo siang hnuai meithal he chukcho a i hnor i Chin miphun caah nan tum a fah zia hi. Pathian ngen piak ciami Chinram caah lai sa kam hlah nan ti. Tu ahcun nan tum fingrei cat in cung khuazing nih khuacaan ṭha rel cang lai. Zunchin a thar e dawtnak kut nem kan vun i tlaih ni kha cu nan tling ti ai lo Chinram le Chinmi phun dawt ruangah lungthli kan khen cun tin saduhthah ram cang lai sing nu nih a phu ko teinak thantar he rum i khir te u mu. Kan chung thlatang pa le firuk bor hawi Chinmi phun dawt ruang i nun petu hna kha hitin vung chim u law. Zunkhung phor Chin ram cu nihin ahcun chun mui a hung ṭian i Zing khuadei in ni a hung mang cang, nan liam ser hrim hlah u vung ti u law. Zunthin a thar e, dawtnak kut nem kan vun i tlaih ni kha cu nan tling ti ai lo. Chinram le Chin hi phun dawt ruangah lungthli kan khen cun tin saduhthah rem cang lai sing nu nih a phu ko teinak thantar he rung i khir cio mu a phu ko teinak thantar he rung i khir cio mu. Hello. Se, kan i lawm. Cincin nih a van sak chung khan update a van lut ko lai. Van luhter ko tuah mipi pawl calo cu a hngah an kan in hngah hna lai. Zan tlin hlan lo kan ṭhu lai ti phun in um dawh si zei paoh si khum ah thazaang van chuah ding ka van in sawm hna. Hi kan Pu Van Thawng sinah donghnak biacah tete tunai Pu Tawk Cung nih a vun in halmi tete zong cu biacah ding a van mi timi te zong cu van telh chih te ding in upatnak he na sinah caan ka van chanh ka lawm tuk ee. Hello, lawmnak tampi ka ngei. Atu zan ah kan atu Chinlung media i kan ochannak a bik cu phaisa a si. Phaisa kan herh natein phaisa vun pe u law, phaisa rak kan rawn piak u law timi khi kan hmurka in vun chim ahcun ai dawh lo. Natein a siaherhmi nih cun fanghra fangku 50 za ti bantuk khan rak pe ko lai. An pe lo zongah caan a rem tikah tampi an pe ṭhan te ko lai timi ka chim ka duh lungdong ding si lo. Tuzan ah Pu Van Thawng dirkamnak caah tiah Kongbit nu le Kongbi pa Pu Lian Vung kha hawi le kom ṭha ngaimi kan si. Ai daw taktakmi kan si. Keimah zong nih ka u ka far le bantukin ka tlaichanmi hna an si timi kha vun chim chap ka duh. Atu zan ah Pu Taw Cung nih CDF pawl sinah biacah ti bantuk biahalnak kha a ngei caah khan tawi tein CDF le supporter pawl sin lawnglawng ah si loin biacah ka duhmi hna cu Chinland Council i kan chairman, vice chairman siseh, Pu Bawi Kung siseh, Pu Zing Cung sinah biacah ka duhmi hna cu zei a si ti ahcun zeikhawm si ah CDF vialte KKGNC ah Senthang lo tu Mara Zo Tung Zo Phei kan zapi tein CDF an um dih. Mah vialte kha sen an ngei, bo an ngei, rent an ngei dih. Mah vialte kha a zeikhawm si ah one army, one budget, one comment tangah kan um ahcun an sining te khan rak kan cohlan piak dih u. Chinland Council i rianṭuanmi vialte nan zapi tein rak kan cohlan piak u law timi ka chim ka duh. Chin ai timi vialte hi community rianṭuannak ah maw, church ah maw, experience tampi ka rak ngei, ka rak ṭuan dih cang. Chin community Atlanta zongah ka rak ṭuan, church zongah chairman maw, a dangdang community zongah rian ka ṭuan tikah Chin ai timi paohpaoh hi leader ṭuan kan duh dih. Leader ṭuan kan duh tikah kan duhning khi aa phundang dih. Kannih cu cakei kan kah ahcun lawmnak tuah kan duh, saphu kan kah zongah kan duh. Cu bantuk chin cu kan si. Cucaah a zeikhawm a si ah kha vialte kan lungpu le kan zia kan zahte kha atu ah hin cun a si kho deuh ti lo. Cucaah CDF vialte kan lungṭhum hna usih. CNA kan si ah, CNF kan si ah, supporter kan si ah, kan lung hi ṭhum dih hna usih law, one common, one budget, one army ah hin rianrang tein nan kan dirpi lo ahcun kan zam dih te lai. Chin state, Chin ram, Chin miphun ti hi a um te lai lo. Cucu na lung na ṭhum lo ahcun nangmah pa, nangmah nu, keimah, nangmah ruangah si te lai. Zei ruangah? Mipi kan aunak vialte nan thei dih. Zeitluk in dah pastor pawl le CNA ah rian a ṭuan liomi minung hmanh an lung a dongh timi hi tampi ka thei. Zan ah Laitlang ka um lio ah khan Pastor pakhat nih inn ah ka leng i 2026 a donghnak asilole 7 ahcun ee Thantlang ah hin kan lu cang lai ee a ka ti. Zeitin thla mah tluk ram buai lio ahcun nan lu kho lai ee ka ti. Ah, a si kho ti lo. Kan Chinmi hi kan lung ai rual ti lo le mah ruang ahcun Laitlang ah a ummi pastor le Rengkung Mandalay ummi vialte pastor nih hin pressure kan pe hna hau cang. Thantlang lu hi kan ngai tuk cang ee a ti. Amah kha mi sawsawh si lo, mipi pa si, a ngeihchiahnak, a lungrawknak, ram kip ah a member an um an vaivunnak pawl kha a ka chim tik a lung a leng tuk ka zo le ka zaangfak. Nangmah na cungah a tlung maw? A tlung ṭung lo. Ramdang ah pek an um cu. Thantlang i a ṭhu a dirmi India ram ah an um. A dangdang an um dih. Zeitluk in dah an li leng lai? A cheu cu thlanmuah an liam. Khah, nangmah na cungah a tlung maw? Na fil maw? Ṭha tein i ruah. Nangmah na tonmi harnak kha midang cungah tonter ve. Nangmah na harnak kha midang cungah tlunter ve. Zabui kha haikung cung zongah kaiter law ṭumter ve tuah. Mah bantuk ruahnak kan ngei lo ahcun kanmah pumpak minṭhatnak maw, zalennak maw, eihmurnak maw, a dangdang lawng tein na tuahtan ahcun na chan sau lai lo. Zei ruangah biaṭhalo kan chim mi sinah a luh kho lo, ai chaw le donghnak kanmah sinah kir. Thil ṭhalo kan tuah ai chaw le midang sinah luh kho lo kanmah sinah kir. Mah caah cun zaangfahnak tein CDF sport ah CDF vialte zeitluk in dah kan i daw hna, ral nan tu zeitluk in dah nan rethei kan i theithiam tuk hna. Sihmanhsehlaw atu hi cu a caan za cang zaangfahnak tein one army, one command, one budget ah khan i fonh cang usih law kan lungfim cang usih. Kan thi kan lo ah le kan inn pawng le kan kan inn chakthlang pawl nih nehsawh nan kan hmang cang. Cucaah na lungfim cang seh. Lungfim a cu cang ee ti kha atu i ka upa Pu Taw Cung nih a chimmi ah khan biacahnak tuah ka duhmi si. Kan lungfim hau. Kan lungfim hau. Atu ah hin kan lungfim lo ahcun a caan a di ahcun a car in kan car te lai. A car bak in kan car lai. Kan miphun zong a tlau lai. A zam in kan zam dih lai. Mah khakha chim ka duhmi si. I hi bantuk in caan ṭha, caan rem, caan sunglawi hi atu bantuk hin Chin miphun, Chin ai timi nih hi nang le ke hi a kan her peng lai lo. A can te si. Mah caah cun phaisa fangkhat fanghnih te ta cu kan Chin mipi caah siaherhnak ngei hram ko u law timi khan ka bia ka dongter, ka palnak le ka tlinglonak vialte kha rak ka ngaithiam u law timi kha donghnak chim ka duhmi si ka lawm tuk. Kut kan beng lai. Siseh, kan i lawm. Hikan Pu Van Thawng siseh, Reverend Ral Hmung siseh, nan cungah kan i lawm si. An chimmi pumpak in an chimmi si, anmah ruahmi kan siaherh, kan miphun kan ram caah siaherhnak te an chimmi si. Cucaah cun mipi pawl nih pakhat te nan duhnak zawn te kha lak duak zau in thangchiatnak phungsan ah Facebook ah rak tan in rak kan post piak hlah u tiah hika hmun tein ka van in nawl hna. Nanmah duhnak zawn te rak post in nanmah page te ah rak tar ding cu kan siang lo. Nan tar a sual a si si ahcun hika lei hin kan lung a tling lai lo ti te kha hika tein ka chim cia. Amah belte a hramthok in a dongh tiang hi bantuk nan kan share piak mi hi cu rak ngeih ṭhan khawh zungzal si lai. Zei ruangah a tan te nan tan si cun duhlonak te ṭhatlonak te kha tan duak zau in nan post mi kha miphun caah ṭhathnemnak a ngei lo i miphun ṭhenṭhektu caah a cang dingmi thil a si caah hi kong hi cu zaangfah tein tutan ta hi cu hlan cawn kan rak chim bantukin tutan ta hi cu a hlei tein rak tuah lo ding in ka van in nawl hna ti te kha van chim ta ka duh tampi ka lo. Donghnak ah kan kal ko hna lai i hika hin Khun Khun sinah kan kal lai i Khun Khun nangmah nih a donghnak van kan tuah piak law cutin kan caan kan donghter ko lai. I nan rak rawnmi a lu i update kan van tuah lo sual a si zong a si si le cacawn ning ani zan ah pehzulh in update kan rak in tuah piak te ko hna lai ti te zong kha van chim ta ka duh i kaa lawm Khun Khun nangmah sinah upatnak he caan ka van chanh. Siseh upawl kaa lawm ka aw ra maw? Ra aw. Siseh kan i lawm tuk tuzing kan tlang aunak a dongh tiang Pathian nih lam a kan hruai. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu lawng cu si loin hika hmun ah caan pek tein a rak kan telpimi kan pa Reverend Ral Hmung siseh hika hin kan Pu Van Thawng nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih miphun le ram caah thluachuahnak in pe hna seh law in hmang chin ko hna seh timi kha van chim ka duh. Cu lawng cu si loin tuzaan ah Chinlung Media kan tlang aunak cu bik cu tangka kha si ko i tuzaan caan ah chawva in kut a rak samhtu hna mipi kan bochanmi hna mipi nan cungah kan i lawm tuk. I hnu hmailei zongah nanmah thazaang kan herh rih ko timi kha van chim ka duh. Le a donghnak kan van kal ko hna lai i A dongh tiang rak kan zohtu mipi nan cungah kan i lawm tuk. Cun share le like in a kan bawmtu mipi nan cung zongah kan i lawm. Timi kha donghnak ah vun chim ka duh si cun Monday zan ah kan i tong ṭhan te hna lai. Nan dihlak in bye bye u. Chun ṭhau te nak ah kan orhlei kut te kan vun thlir hna lai. Cucu kan donghnak si ko lai. Bye.